upa nih ka ti ning cu si. Le i si deuh le upa deuh si lai tiah khan ka ruah pa i kan i cawh pah ko rua lai tiah a lo i sinain Pathian nih nihin ah cawnnak ding kan nei lai ti an ti ah khan ka lung a hung chuak deuhmi kha a um i cucu Moses nun le hruaitu nun kan zoh lai i kan caan kan zoh lai i biakam hlun le biakam thar ti chim chih pah ka duh nain a kal um ding tu kha caan kan neih si le ka chim te lai i hruaitu lei kong deuh vak kha kan thinlung ah kan i chiah hna lai i cathiang tu ka van rel ta lai. Filipi dal khat caang 20 le caang 9 ka rel lai. Khrih ca rian ṭuan thiah nan si tikah a zumh lei lawng hi si loin a ca i temhinnak hmuh ding zong hi a si chih. Ka nolh lai, Khrih ca i rian ṭuan thiah nan si tikah a zumh lei lawng hi si loin a ca i temhinnak hmuh ding zong hi a si chih. A bia thlawchuah cangmi thar kan rel ṭhan tikah kan dihlak ca Bawipa nih thar in thlaw kan chuahpiak seh. Tuzing hi keimah zong ka van tlai deuh vak i hika ka van rat ka ah khan cawn ding nihin cawn ding kha program um cia lo tikah khan US lei nih Zoom in thawngṭha na kan chim ta la ti khan ti e ka rak ti hna i kha keimah zong nih khan a philh bak in ka philh khan ka thiam mi kha le van ṭhat ngel cala khan pakua ka rak ti hna le minute 30 deng cu ka van chimh manh ta hna i mah zong ni lawm ngai i breakfast ei ding in ka ching hna i pastor te kha an van ka chawnh bak khan ka lei nih khan kan in hngah ko hi na lut rih lo e van ka lau cia ma e Pathian nih laklawh lo ding tein pakua ka rak ti hna i ka van tlai deuh nan ka tlai ngai rua ka te le ka hong sual ke ma nan rak tlai deuh ṭhiam ṭhiam. Malaysia le Delhi hrawng nan caah cun pakua hrawng thawhter hi cu Pathian nan tatnak nan ruah rua ka te. Zingka thawhter hi cu Pathian nan tat le chimhhrin phun rumro ah khin nan ruah rua e. Kha le zong siseh law Moses nun le hruaitu nun tiah tlang an i tar lai i cucun Pathian nih zoh hna lai. Moses nun le hruaitu nun kan ti lai i kha i vulei cung hruaitu vulei cung hruaitu ah hin Khrihfa a si lomi hna zong nih hin hruaitu lianngan bik ah an ruahmi cu Moses ti si. Moses mi hruai ding mu. Zei ruangah tiah cun kan mitthlam in kan van suai dingmi cu Israel mi hna hi ram ṭha a hruai hna si lo i Moses nih a hruai hna lio ah hin rawl um lonak ti um lonak bak ah ti ramcar bak ah kum 40 a hruai hna i a hruaimi hna hi minung 100 an si lo i minung tingkhat an si lo i pa lawngte patling lawngte hi tingruk an si. Nupi pakhat cio hei neih ter u law ting 12 te annih chan ah khan nupi pathum pali neih khawh si cu fa panga cio hrawng hei nei hna selaw ti. Cucaah vawlei cung pi nih a tuak tikhan Moses nih a hruaimi hna mibu hi a tlawm cem ting 40 ting 60 karlak an si ti si. Le ting 40 ting 40 karlak kha ram ah si lo cu Nelrawn ramcar khoika kan panh zei kan ton la ti hngal bak lo mu. Ti um lonak rawl um lonak bak a hruai hna tikah hin Moses nih hi vialte mi a hruai khawhmi hna hi Moses tluk i hruaitu lian ngan hin um bal lo tiah an ruah bakmi si. Cucu tuzing ah kan van zoh lai i pakhatnak ah hruaitu Moses nun le hruaitu nun tiah kan ti caah pakhatnak kan van zoh dingmi te zei si tiah cun kha leadership training hi kei hna hi cu leader ngaingai i khi mi bupi va hruai Khrihfa va hruai i zeimaw cu ka va si lo nain kalnak kip ah leadership training hi an ka chimhter tawn i hmaizarh zong hi bual ah mino caah leadership na kan chim ko lai tiah zan khat te khan ti le zarhpi zan nikhat ni zan khi zapi khawmh si loin mino ca leadership training na kan pek la an ti le cun ka hei hmang ṭhan la le ka kalnak kip ah ka chim tawnmi te cu pakhatnak ah leadership hei ti bantuk seminar training kan van ti poah khin kan lungthin ah ummi cu cawn a hau hme maw ti khi um tawn. Asilo si le leadership van ti hruainak kong kan van ti bak ah khin pastor, Khrihfa upa ti bantuk lawng khi kai hna seh hei ti phun mu. Minung i leader ka timi hruaitu deuh lawng khi kai dingah kan ruah tawn. Lamah khi te khi pakhat te van chim ka duhmi te cu aho hmanh hruaitu sinak in kan luat kho lo. Kan theih dingmi cu Khrihfa upa kan si lo zongah kan innchungkhar ah pa cem kan si cun hruaitu kan si. Chungkhar i nu cem kan si ahcun fale caah hruaitu ṭhiamṭhiam kan si. Cucun unau lakah a upa kan si ahcun nau le hruaitu ṭhiamṭhiam kan si. Le hawikom pathum i komh i uaia va ṭuan zongah ti kha pathum lak te ah khan a hruai deuhtu cu um peng ti cu. Le minung hi hruainak he hin i ṭhen khawh bak si lo. Le cucaah leadership training kan ti kan thinlung ah kan ruah dingmi cu zei dah si tiah cun khawngsawng kan timi Kawl pawl nih an timi theng khi si lo cu. Khrihfa upa theng a si lo. Ahohmanh hi i hruainak phung in luat khawh a si lo. Tahchunhnak ah sianginn kan va kai zongah class monitor kan rak ti cu mu. Cu bantuk te te in an van phuai si ṭhan i a tin khawng sawng an van ti rih cu mu. Kha bantuk te te khan a hruainak kai ahohmanh i ṭhen khawh a si lo caah leadership training timi hin ahohmanh kan i ṭhen kho lo. Le atu an hin ni vawlei cungpi nih hin leadership kong ah a thiam bak tiah vawlei cungpi nih an ruah cemmi te hi Joseph Maxwell te hna an si. Le amah nih hruaitu kong a ṭialmi te ah ka zei ka lung ah a um ngaimi cu zei dah si tiah cun hruaitu a ti tikah hin a ti. Hruaitu ti tikah hin hruaitu ti sullam cu ti tampi a sin piahmi lakah pakhat keimah nih kai lak ngaimi pakhat cu zei dah si tiah cun hruaitu timi cu influential a si ti influence timi mi pakhat khat influence khawh khi. Tahchunhnak ah minung pahnih hawi hawi kan i kom te. Hawi kan i kom ni ah khan pakhat deuh nih a hawipa kha a influence khawh ahcun pahnih lakah pakhat kha hruaitu si ko cu. Le cucaah ka chim duhmi cu hruaitu pakhat si ding in zeidah hau ti ahcun mi mi influence khawh khi hruaitu sinak cu si ti. Secretary tuan sawsawh si lo. Chim duhmi cu. Cucaah hruaitu timi hi title a si lo ti. Title cu fia fia fiang lai ti. Hruaitu timi hi sinak a si lo ti. Tahchunhnak ah chairman ti bantuk te, secretary au ka ṭha ti bantuk, pastor ti bantuk khi hruaitu sinak cu khi min khi si lo ti, sinak si lo ti. Le hruaitu timi, leader timi taktak a sullam cu mi va influence khawh kha si ti. Le kan influence khawh lomi nak kha kan hruai kho lo cu. Le cucaah kan van zoh dingmi cu pakhatnak ah hruaitu timi kha hruaitu he ahohmanh luat khawh a si lo caah pakhatnak ah kan zoh dingmi cu zeidah a herh ve tiah cun Pathian rian kan va ṭuannak ding zongah siseh, mi kan va hruainak ding zong siseh, a hleice in Pathian rian lebang ah cun a biapi bakmi cu zeidah si tiah cun Pathian kawhnak si. Ha, Pathian kawhnak. Pathian nih Moses a kawh ti kha. Le kawh kan timi cu thim kawh kan timi cu zeidah si tiah cun kha ka zul lo. Kawh timi cu thim timi cu thil pakhat khat tuahter dingah kawh a si. Kha thil pakhat khat tuahter dingah ti. Le cuti si ahcun tu ca ka van rel mi khan Paul nih zei ti ti ahcun Khrih ca i rianṭuan dingin kawh nan si tikah thiah nan si tikah a ti ti. Le kan van zoh dingmi cu zeidah a biapi cem ti ahcun Pathian nih Moses a kawh ti si. Cucaah kan van zoh dingmi cu i ka chim zungzal i Laimi nih hla kan phuah i Moses bang leichum kha aa te kha ka hmang ko kan ti lengmang i Moses hi biachim holh rel thiam lo ah kan ruah sual. Le Moses nun hi dot thum ah ṭhen si. Le tuchun kan cawn mi hi Moses nun hi dot thum ah ṭhen si i Moses hi zeidah a si tiah cun Moses hi kum 120 vawlei cungah a nung. Kum 120 vawlei cungah a nung le cu kum 120 a nun cu kum 40, kum 40, kum 40 in ṭhen si. Le a si ahcun kan van zoh dingmi cu Moses kha kan van zoh hmasa lai i pakhatnak ah ka zulu kan direk hin Moses cu Egypt ram fimnak vialte kha an cawnter dih i kha zeiti Moses cu Egypt ram fimnak vialte kha lamkaltu kha van zoh ta lo. Mah hi te hi ka chim tawnmi cu Moses bang leichum ka ate kha ka hmang ko kan ti lengmang le Moses hi zaangfak ngai si cu. Leichum ka a si lo cu Moses hi. Ka rel lai. Saya pek nih a ti nan ti hoi sual la le. Cu Bible nih a ti ti kan hmang la saya pek nih a ti nan ti lengmang le. An duh ve lo le kan pastor pa nih ti ve ko nan ti hna le bakhan. Bible nih a ti nan ti lai cu mu kha 22 nak mu. Moses cu Egypt fimnak vialte kha an cawnter i ti. Bia ah siseh, thil tinak ah siseh, mingan ngai ngai a hung cang. A fiang maw? Moses cu zeiti? Egypt fimnak vialte an cawnter dih i a ti cu. Vialte si mu. Kha zoh u. Kan zoh dingmi cu Moses nih zei a ti tiah cun Egypt fimnak zeiti vialte a ti ti kha zoh law Moses nih Egypt fimnak vialte a cawn dih a ti kha. Moses nih zeidah a cawn dih tiah cun Egypt fimnak vialte a cawn dih. Tahchunhnak ah Kawlram in a si ahcun kha zoh law tahchunhnak ah Kawlram kong in kan chim si ahcun tanghra kan awng i university college kan kai tikah khin tamai media kan lak ahcun tamai lawng kan cawn. Engineering kan lak ahcun engineer wuiza lam in wuiza tehpan lam in tehpan ti le kanmah le media pakhat lawng hi cawn si. Asinain Moses cu zeiti Egypt fimnak vialte bak si hi. Le zei ruang ah dah cu Egypt fimnak vialte cu an cawnter tiah cun siangpahrang si dingin ka i a konglam cu ka theih ti ca ka chim ti lai lo i Egypt siangpahrang tuan kho dingin siangpahrang si ding cun zeidah hau? Egypt ram fimnak kha a dihlak bakin cawn a hau ti. Le cucaah cun zeitiang thla an cawn tiah cun nawlbia kong an cawn, biaceih ning kong a cawn hau cu mu siangpahrang si ding ahcun nawlbia kong a cawn, biaceih ning kong a cawn, zeitiang thla a cawn, ral doh tiang cawn si siangpahrang si ding cun. Le cucaah cun Moses nih a ti Egypt fimnak vialte a cawn dih a ti. Kha ka zul law cu tikah khin cu tikah biachim ah siseh tuah tuan ah siseh milian ngan taktak a hung si. Asi ahcun biachim thiam a thiam lo thiam e si lo maw? Biachim ah zeidah a si tiah cun biachim ah milian ngan a si ti cu. Mah cu holh Laimi nih Moses bang lei chum ka aa te kan ti lengmang mi hi. Moses bang holh aa te ka hmang ka hui ti phun hin Moses nak hi a holh aa phun khi kan ruah sual tawn mi hi a si lo cu ka ti mi si cu. Kha biachim ah zei si? Milian ngan si ti. Kha pakhatnak ka zul ka dilakin tuahsernak ah siseh milian ngan taktak a si. Kha biachim ah zei dah si? Milian ngan tuahsernak ah milian ngan taktak a hung si a ti cu. Le cu ca kan theih dingmi cu zeidah van chim ta ka duh tiah cun kha hruaitu ding ah pat Egypt siangpahrang si ding ah an ti caah khan Egypt fimnak vialte kha Moses nih cun a cawn dih i biachim ah tuahsernak ah milian ngan taktak a hung si e a ti kha. Moses cu Egypt fimnak vialte kha an cawnter i biachim ah siseh, thil tinak ah siseh a ti. Tuahsernak ah siseh, thil tinak ah siseh, milian ngan taktak a hung si ee a ti. Ahohmanh hi thiam cia in kan chuak lo. Ahohmanh thiam cia in kan chuak lo. Cucaah cah kan duh cem mi hna cu nun hi thih tiang cawn si lai. Thih tiang ka ti hi mu. Nun hi thih tiang cawn si. Ahodah a fim tawn tiah cun a cawng peng mi paoh hi fim si. Kan cu sianginn kai lawng khi cawn ah kan ruah cu mu. Cucaah cun nun hi thih tiang dawh cawn cawn a si lai cu. Taksa zongah thlarau zongah mu. Cucaah cun minung cu thih tiang bakin fimnak a cawng ding kan si. Hihi ka chim lengmang mi, thawngṭha chim zong ka chim chih lengmang mi, Thiang Thlarau cu a fim lomi hna hmanh kha a kan fimtertu ding dawh a si cu cawnpiaktu Thiang Thlarau ka ti, hruaitu Thiang Thlarau ka ti lengmang mi kha. Le cucaah cun Moses cu ti biachim ah siseh, tuahsernak ah siseh, thil tuahnak ah siseh, Egypt ram fimnak vialte a cawn caah milian ngan taktak ah a hung i chuah e a ti. Kha ka zo lo kan i lakin Moses nih cun a miphun kha a ṭanh. Kha Moses nih zeiti a ṭha maw? Ha? Ṭha te. Zoh la mu. Moses nih a miphun a ṭanh ti. Cu tikah cun amah nih zeidah ai ruah tiah cun Israel mi hna hruaitu ding le uktu dingah hin ka za ve ko. A sawm viar cu mu. Tiah ai ruah, amah le amah ai ruah, ai ruah bia mu. Ai ruah tikah khan Moses nih a miphun kha a ṭanh ka ti. Le cu tikah cun zeidah a tuah tiah cun a ṭanh caah khan Egypt mi pa le Israel mi nih si. Cu tikah cun a zoh tikah khan zeidah a tuah tiah cun a miphun a ṭanh caah Egypt pa thah. Zei ruangah dah Egypt pa kha a thah tiah cun a miphun a ṭanh caah a si. Ngolh lai. Ka zul u. Ṭanh timi cu an palh zongah palh lo zongah ṭanh si. Na fiang maw? Laimi nih kan thleidan thiam lomi cu ṭanh le dawt kan thleidan thiam lo. Le a hleice in hruaitu a si dingmi nih cun na khua maw, na peng maw, na tlang maw, daw, ṭanh hlah. Ka si fiang maw? Dawt le ṭanh ai khat lo cu. Na fa cu na fa a si ruang in na ṭanh ahcun zai midang fa he na si lai i na fa palh zongah na ṭanh ko la. Cucu ṭanh timi sullam si. Nihin ni ah hin Khrihfabu a ṭanh ngai i Khrihfabu a daw lomi um khawh a si. Ṭanh ti cu tahchunhnak ah tahchunhnak si bia mu. Baptist ka si ahcun Baptist ka ṭanh ti. Baptist a soimi paoh kha zai. Fak lak i doh. Asinain Baptist ṭanh ngang khawmh zong i khawmh bal hlei lo. Khrihfabu tlang rian zong ah zai. I thawh hlei lo pek zong pek hlei ṭung lo bu khin umnak bu si caah zai. Mi he bia el le bang ahcun vuak zong ngamh khawh si. Khi bantuk hin Laimi nih zeidah kan thleidan tawn lo tiah cun ṭanh le dawt kan thleidang thiam lo cu. Moses nih khan a miphun a dawt tinak cun zai a ṭanh cu. Cucaah a ṭanh ve caah amah miphun le miphun dang nih an i sik ahcun zei zeidah tuah colh? A kal bak le a miphun a ṭanh tuk caah khan miphun dang kha Egypt pa kha a thah bak ko cu. Zei ruangah dah Egypt pa kha a thah tiah cun kha zoh law a miphun a ṭanh caah a si ka ti mu kha zoh u. A miphun a ṭanh caah. Cucaah cun a miphun a ṭanh caah khan Moses nih khan a thah cu. Nihin ni Laimi zong ah hin Khrihfa ka kalnak kip ah hin a buai pengmi cu zeidah si ti cun a hleice in fellowship a si zongah Khrihfabu hruainak a si zongah ka zul pastor te hna Khrihfa upa hna hi a dawt in dawt ding na fiang maw kannih cu zai ṭat rumro na ṭat ahcun a hmaan lo cu tahchun tahchunnak ka chim chawh bia mu tahchunnak ka chim bia evangelist kan va siah pastor kan va siah pahnih um na so lo maw na ṭan ahcun a palh bu zong in amah le na dir peng ko la an soi deuh pawl le na thin hang la a palh bu ko a palh lo na ti ko la le cu ca amah bel cu dawt timi cu zeidah si ti cun tu ka chim cang kha mu ka zul kan fale cu kan dawt hna ahcun an pal ahcun chimhhrin si fiang maw kan dawt ahcun zei kha takhan mi na ti awk si lo cu si lo maw a ṭanh lawng na ṭanh ahcun pal zong a pal lo zong ah mi fa na si ko la cu cucaah cun kan theih peng dingmi cu fellowship a si ah Khrihfabu a si ah a ṭat lawng ṭat loin a dawt in dawt ding si ka timi si ka zul dawt cu pek ah a dong tawn dawt cu zei ka ti Pathian nih vawlei a dawt hringhran caah zeiti a fapa neih chun te kha a pek. Nai zong ka chim. Nu nih an duh cemmi cu dawt si ti. Kan pa mah cu ka cawk piak law ti ti. Ah, phaisa van um deuh vak lo le tiah cun ai na ka daw lo ti ti. Nu nih an thiam cemmi cu zei? Na ka daw lo. Cuka cuka ah mall kal hong ka zul cha ti ah ka hawi le he cu bantuk appointment kan nei le te na ka daw lo. Dawt tahnak cu zei si? Pek si. Kan neihmi pek maw, kan caan pek maw ti. Cucaah cun fellowship kan dawt ahcun pek si ko. Chawva zong pek si, caan zong pek si. Pathian kan dawt ahcun Pathian sinah kan caan zong pek si. Kan chawva zong pek si. Le tutan zong ah a dongh lai le ka chim te lai i biakam thar kol kal alum hna tu cun ka chim manh lai lo caah kha a miphun kha a ṭanh caah thah ti kha ka zul kan dihlakin Moses nih Pathian auhnak Pathian nih ka zul Pathian nih a thim hlan ah amah le amah kha hruaitu ah ka tling ko ka thiam ko tiah ai ruat. Na fiang maw? Atu ka chimmi tiang ah hin Pathian nih Moses au rih lo cu. Moses kha kum za le kum 20 nung ka ti ti. Pathum ah kan ṭhen ti. Kum 40, kum 40, kum 40 kha. Moses nih kum 40 chung hi zeidah a cawn tiah cun Egypt ram fimnak vialte a cawn caah a thiam dih cu biachim ah holhrel ah siseh. Le cu tikah cun Moses nih zeidah ai ruah tiah cun atu ka chimmi kha si. A miphun a ṭan a ṭanh caah ti. Egypt pa bak kha a thah ko cu. Ka zul sihmanhsehlaw Moses cu Pathian nih a au rih lo i a umpi rih lo. Fiang lo maw? Nawlbia kong a theih tuk. Biaceih ning a theih tuk. Sihmanhsehlaw cu tikah cun zeidah a cang tiah cun a miphun a ṭanh caah Egypt pa kha a thah. Ka zulh kan dihlak in. Sihmanhsehlaw Moses nih minung pahnih a uk kho hna lo. Pa zeizat? Kum zeizat a cawn? Kum 40. Biachim a thiam maw? Thiam bak. Ti tuahsernak a teh a thiam bak. Asinain zei kan ti? Mi pahnih a uk kho lo. Zia uk khawh lo. Cucu kan kan ruah dingmi cu si. Le kum 40 bak a cung le biachim ah siseh holh rel ah siseh a thiam bak cu. Asinain mi lian ngan tak ai chuah ti cu mu. Asina belte Moses nih khan dawh minung pahnih uk khawh hna lo cu. Zei ruang ah dah Pathian nih a uk minung cu tluk a thiam na minung pahnih uk khawh hna lo tiah cun kha ka zul u Pathian nih Moses cu a umpi rih lo caah hruaitu nih kan herh bikmi cu Pathian umpinak kha na thiam maw? A hleicen Khrihfa leader ca le bang ahcun ti zeide biapi cem ti ahcun tunai ka chim kha midang influence khawhnak ka ti ti midang influence khawhnak ding ahcun zeidah a biapi cem ti ahcun pakhatnak ah Pathian he i pehtlaih. Pathian Thiang Thlarau nih umpi. Pathian Thiang Thlarau nih a umpi hna ahcun biachim thiam lomi zong nih bia an chim tikah mi influence khawh cu. Hruai ti cu in mi influence a hau cu. Nihin ni ah Bible ca cawn i degree MTI va si zong ah ti PhD va si zong ah Pathian he pehtlaihnak le Pathian umpinak um lo ahcun bia a chim i a ngah hlei lo cu mi influence kho lo cu. Le cu caah cun Moses kha kum 40 a cawk nain a miphun a ṭan tuk i Egypt pa tiang a thah. Mah cu tlawmpal ahcun zeidah cang tiah cun anmah Judah mi le Judah mi an i si. An i si tikah a va kal i ca cawng le fimthiam kan ti nan ala cu ahodah a palh deuh ti ahodah a palh lo deuh ti kha hngalh ca a palh deuh mi pa kha va sik. Ziah cutin cutin nan ti e mah le miphun ve dawkaw nan si ti a va sik tikah zei an rak ti tiah cun nangmah cu an ti nangmah Moses cu aho nih dah kanmah biaceihtu dingah kanmah uktu si dingah aho nih dah an thim an ti. Aho nih dah thim? An thim lo. An thim lo caah zei. Nangmah nih kan bia kan ceih hlah. Zeiti? Nangmah cu aho nih dah kanmah uktu ding ahcun an thim an ti le kum 40 a fimnak a thiamnak nih khan pahnih an bia ceih kho lo a uk kho bak lo. Cucu Moses nih hin a theih tuk cang. Ka zo lo Israel mi cu uk khawh phun, hruai khawh phun an si lo. A theih cu Pathian nih ramcar ah kawh ti. Zeitin va kal lo Israel mi kha va hruai hna ti le a duh maw? Ya duh lo. Hruai khawh phun an si lo. An lungruh ning te. Mah khan dawh Moses nih biachim ka thiam lo ti lai cu. A hlan ah ka thiam ko ti ai ruah ko cu mu. Zei ruangah dah Moses nih hin Pathian sinah biachim ka thiam lo a ti timi hi a holh aa ca si lo cu. Minung pahnih kha an bia a rak ceih hna i a rak ceih khawh hna lo caah ka, ka fial hlah si lo maw? Israel mi hna lungput cu ka theih tuk. Laimi zong nih hin kan ti tawn Laimi cu hruai kan har tuk bang kan har lo cu. Israel mi kan ning deuh lai so. Kum 40 a cawng mi a cawng mi hmanh nih pei ti pahnih hruai khawh hna lo cu ti. Kan i tham cu hi chim kan ngai tuk lehlam te. Minung hi kan ṭhatnak i hmuh piak ding si cu. Kan nih Laimi cu i ti lengmang i miphun dang kong va theih leng ṭung lo ti. Malaysia pastor ka ṭuan ka tlun ah khin an rak ka leng cu. Eh, Malaysia cu an sual tuk an ti cu si maw? Ti lawng te khi lai le biahal cu. An sual lo an fel tuk ka ti la an sual tuk an ti ko cu an ti peng. An sual lo ee keimah dawh pastor ka va ṭuan cu an fel tuk cu ka ti. Le Khrihfa upa nih khan ka hal le zia kan nung deuh le khate thong hnih le 12 13 hrawng hrang pahra hrawng a khua khua hna nan vu an ti ko cu teh. Malaysia cu an sual tuk an ti ko cu teh. Lam kam ah a zun ding le mi phaisa an hal an ti ko cu te an ti. Le ka leh mi hna cu ka thinlung tak si mu. Ka leh mi hna cu Malaysia cu ka ti. Laimi hi minung thong 40 um ka ti. Thong 40 hrawng hrang a um ah hin lamkam i a um i zu a dingmi hi 100 an tling lo ka ti. Thong 40 lakah mu. Thong 40 lakah 100 an tling lai lo ka ti. Le a dingmi 20 hrawng hrang a um pengmi ai chok pengmi kha lawng lawng kha pastor tlawng min an va hmuh hna i a ṭhami kong chim ti loin lam kha a pei zu an din ko cu an i vua ko an timi cu pung hman ai vuami ai vuami si ko. Thong 40 lakah 100 an tling ṭung lo ka ti. Laitlang khuate hmanh ah inn 60 hmanh ah pei chim ngai lo nan tam tuk hi ka ti. A hmaan mi si cu minung i a ṭhatnak hi hmuh a hau cu. A hleice tein hruaitu nih cun midang ṭhatnak nan hmuh peng hau. Hlawhtlinnak ding ah hin a biapi cem si zei a si an ṭhatnak hmuh hau cu. Le kei cu ka ti ko hna. Le an sual tuk an ti ko cu an sual nai sai lo ka ti. Malaysia te hna cu ka timi hna cu phaisa an kawl i nikhat ah 50 60 an hlawh i fangthum nih zu din khawh si. Cu bu te i ding lo tein te ahohmanh nu le pa zong um ti lo bu i ding lo tein an khon i an i khomh khawhmi cu nanmah nak a let tam tuk nan fel ka ti. Biakinn voi khat phan ding ah hin taxi hlan a hau cu. Biakinn voi khat phan ding ah hin bus i cit hau cu. Cu ahcun kat nei lo bu te hna in misual kan misual ka tong la maw? Pilik nih an ka tlai la maw tiah therphang bu tein dok Christian an i khop le biakinn han khah cu ka ti. Anan mah Laitlang biakinn kalnak ding i fang khat pek zong hau lo mi. Ke i minute 5 phan in pe nan huam lo hi. Nan mah nak nan fel deuh tuk ka ti. Ka chim le capo an ruah ko cu. Na chim bantuk an chim bal lo an ti peng ko. Ka chim fiang maw? Theih a hau cu thil thil timi cu a hleice in hruaitu le bang nih cun ti kan theih bak hau mi cu hi pa nih zeidah a tuah khawh ti zeidah a ṭhat ve ti kha a ṭhatnak kha na hmuh thiak piam bak ve hau. Le cu cu tikah cun ka van chim ṭhan te lai. Mah cu bak cun Moses nih minung pahnih uk kho lo cu mu. Mah cu bak cun a miphun a ṭanh caah khan a thah. Kan ram i a buai cemmi cu pastor pahnih chat pakhat ah um ti bantuk. Pastor pahnih pastor pali chat pakhat ah um ti bantuk. Cu tiki pastor te dawt lo i a ṭanh i kan sahlawh si le kan rualchan si le hei ti phun rumro in Moses zong nih ka miphun si ti le a miphun le miphun dang an i sik ahcun zai a miphun a ṭanh ca miphun dang kha a thah bak cu le ṭih a nung cemmi cu dawtnak i fian lo i ṭanh mi naih mu hihi a poi cemmi si. Cucaah cun hruaitu nih cun ṭanh hlei le ṭanh hlei lo neih phung si lo ee ka ti lengmang mi si. Cucaah cun atu ka chimmi cu na dawt ahcun na pastor si zongah ti na khua si zongah na pengtlang a si zongah na dawt ahcun a palh ahcun a pastor pa hi ka zawn ahcun nangmah dong na palh ti phung si. Dawtnak tein mu. Le cucu ka duh ngaimi cu Paul nih Timote kha bia bia a cah i Thawngṭha kha a caan a um zongah chim, a um lo zongah chim ti ti. El a herh ahcun el hna, chimhhrin a herh ahcun chimhhring hna a ti. Ka zul u sihmanhsehlaw cu ti na tuah tikah dawtnak lungthin le toidornak tein na cawnpiak hna lai. Hruaitu caah cun zeidah a biapi tuk ti ahcun na biachimmi kha ṭha tuk hmanh selaw na aw chuah a ṭhat lo ahcun ka chim tlai maw? Na bia ṭha ngai hmanh selaw zai na aw cawi na aw chuah a ṭhat lo ahcun na bia ṭha an thei kho lai lo. Kei hi bianem chim phun thiam ka si lo. Le mi hi ti an i lawmhnak hi va fak hei ti phun zong ka thiam ve lo le thiam ve lo mi kha cu thiam lo si ko le. Kan hawipa nih Pathian rian ṭuantu midang pawl cu siava nam uk te hna cu chon an ni le panh te he nan um la nang cu chawt ngam zong hin a si lo. Pathian rian ṭuantu cu takhan te na um ve panh ve ca ti. Ah, cu ti rumro cu ma ka si ko ka ti. Kan nu nih sia peng cu kan tlaihchan tuk nain a thawngṭha chim kan tlaihchan tuk nain a holh a tlawm tuk le kan chawn ngam lo i an in ti lengmang an muah lo te keimah hmanh nih pei kan chawnh ngam tawn lo hi ti. Ka hi in ka tlun zongah hin ka um le ca ka rel le kan nu nih rawl ei za chang te hong ko le rawl kan ei le kan nu nih khual na tlawng tuk le kan inn zong khan khual um bak in na um ti. Kan hawipa nih a ka ti tuk le ah cu ti si ahcun Pathian rian ṭuan cu panh ve hau ka ti le thaizing thawk in panh ka cawng ve la ka ti le ka thawh ka bak hin kai panh ter la ka ni peng la a zan hin ca ka zawt deng mang. Mah zia si ve lo thiam lo cawn chom kha cu leng lei cawn chom kha cu si ve lo cu le ah ka cei te tak le vulei cung hin an tuak i sibawi pawl khi zan ah khan an cei taktak ti si. Zeiruang tiah mi zawn zoh te khan an panh lo zongah panhter peng a haumi nun i a chuak lomi an cawn tuk tikah khin an cei taktak ti ti cu. Capo silo a zan ah ka zawt dengmang le ah zia si ve lomi thiam ve lomi tuah lengmang ka cum ko seh ka ti le ka chim dum kha zo lo. Cu tikah cun Moses zong nih khan a ṭanh tikah khan miphun dang kha thah bak ko. Mah cu bak cun Moses nih hin zeidah a cawn cang tiah cun ka zulh dilakin Moses nih kum 40 chung fimnak a cawnmi kha Pathian tel lo cun zeihmanh a si lo ti kha a theih cang. Na fiang ti? Cucaah cun a hleice in fellowship te hna Khrihfabu te hna hruai ding ah cun MA kan si zongah MTH kan si zongah PhD kan si zongah thlarau lei thil cu cu Khrihfabu cu. Cucaah cun ka chim lengmang mi cu company si lo. Company te pawl cu minung pakhat a thiam ngai i manager a thiam ngai, investment te hna ṭha te an thiam ngai ahcun phaisa a tam paoh le company cu a hlawhtling. Ka zo lo Khrihfabu cu phaisa tam tuk zongah buai si, a tlawm tuk zongah buai ṭhiamṭhiam si. Company khat lo cu. Cucaah cun zeidah a hau tiah cun a nuntertu kha hau peng. Thathawhtertu a hau peng. Cucaah cun Moses zong nih a theih bak cangmi cu zeidah si tiah cun kum 40 bak a cawn cu mu. Kha lio ah khan Egypt ram timi te kha van chim ta lai. Egypt ram kha zeidah si tiah cun kha lio ah khan Egypt ram kha tachet hluat ana vulei cung ram dihlak a uk khotu si cu. Ni nih kan chim si ahcun kha lio chan i ram pakhat i nawl nei cemmi cu Egypt si cu mu a ṭhawng cemmi cu. Nihin ni American kan, kan ti bantuk khin mu. Kha lio i siangpahrang si kho ding bak i kum 40 a cawng nain Pathian nih a umpi rih lo. Via maw? Ka zul u. Moses nih a thiammi cu a cawn chom in a thiammi si. Na fiang maw? Asinain a cawn chom i a thiammi nih khan zei minung pahnih zong a uk kho ve lo cu. Mah cu bak cun aw a ti le Egypt mi a thah caah a zami ramcar ah kha mah cu bak cun Pathian nih Moses a auh cang lai. Mah hihi kan chim zungzalmi Moses nih biachim holhrel ka thiam lo e a ti kan ti. Le le bi tiang long le mah kha Moses nih biachim holhrel ka thiam lo a ti kan timi kha zei ruangah dah biachim ka thiam lo a ti timi te kha kan van kawl ta ding cu si. Le Pathian nih Moses cu ramcar ah mi a thah caah a zaam i ka zul kan dilak in Moses nih ṭhiangṭhunh he kum 40 chung zeihmanh ka si lo ti kha Pathian nih a cawnter. Egypt ram kum 40 a rak cawnmi kha zei hmannak zong um lo. Siangpahrang si ding na cawng le zohhmanh uk kho hna lo le tu uk ko hna cu. Kum 40 chung zai minung uk lo in tu bak uk hna ramcar ah te thingbur lakah te kum 40 bak cawng. Pathian thil ti hi mak bak ti. Siangpahrang si ding i kum 40 bak cawn i tu he kum 40 cia ko cu. Buai thlak bak te kha do lo. Si tiang ma ka tial. Kha. Pathian nih Moses a thim. Kha. Kawh timi le thim timi cu zei ka ti cun thil pakhat khat tuahter ding ka ti ti. Lamah cu bak sun zoh lo. Moses cu kum 40 chung a cawng i minung pahnih uk kho bak lo ti. Minung pahnih a uk kho lo i cu tikah cun kum 40 chung bak ramcar ah ka zoh lo. Ramcar ah kum 40 tu a cong kha. Ramcar ah kum 40 bak tu a cong i cu tikah Pathian nih Abraham sinah bia rak kamh bantukin na tefa hna cu kum 400 miphun dang ram ah sal an tang lai ti mu. Sal an tan lai kum a tlin kum 400 a tlin tikah kan hruai te hna lai e ti a van ti bak hi mah cu bak cun ramcar ah kum 40 chung tu a congh bakin Pathian nih Moses cu a thim. Thim timi cu zeidah cun thil pakhat khat tuahter dingin ka ti mu kha. Cu tikah cun Pathian ramcar ah kum 40 tu a cong. Cu tikah Pathian nih Moses kha a thim kha ka van zoh lai. Mah cu bak cun ramcar ah a konglam kan theih dih i tampi ka chim ti lai a konglam tu kha cu. Cucaah a alh hluahmah mi burbu a hmuh ti. A va kal i alh ṭung lo a khuaruah har i Pathian nih Moses, Moses, na keden kha i phoi hmun thiang a si kha na umnak kha a ti. Na keden kha i phoi hmun thiang a si kha ti a ti i a chawnh. Cu tikah Pathian nih zei a ti ti ahcun zoh lo. Ramcar ah Pathian kawhnak a theih. Ramcar ah Pathian kawhnak a theih Moses nih. Pathian nih a thim, Pathian nih ramcar ah Pathian kawhnak a theih cang. Mah cu bak cun Pathian nih Moses ka mi hna sal an tannak i an ṭah ai hramnak aw kha ka theih cang ti. I thawh law va kal law sal an tannak hmun in ka mi hna kha va hruai hna, va khamh hna ti cu. Le mah cu bak cun kan zoh ding kha zoh lo. Kan zoh kan dihlak kan dihlak in Pathian nih Moses cu va kal law Israel mi kha Egypt ram in va hruai hna. Egypt ram va khamh hna titi. Egypt ram in va khamh hna law va hruai hna a ti. Mah kha bak kha dawh Moses nih zei a ti tiah cun Bawipa midang fial ko hna biachim holh rel ka thiam lo ee a ti cu. Ka zul u Pathian he an i ton bakin Moses nih a santlaih lo zia ai theih. Na fiang maw? An i ton hlan ahcun zai ka thiam ve ko. A cawn zong a cawng ve reng cu. Le atu zong hi ka chim lengmang mi cu zei dah si ti ahcun kan pianthar hnu ah khin dawh pianthar lo ṭih nunnak kan theih cu. Ka chim fiang maw? Ka zulu Malaysia ram ṭha kan phak hnu ah hin Laitlang i motor kan rak i cit kha a ṭih nun zia kan theih. Laitlang um lio ah teh thei hlah khawmpi zawh le bang cu maw? A mawngtu pa nih kai ti hlah ti zong ah kai thluahmah. A thlaihnak zong um ti lo le ṭai hri nan rak ṭih maw? Ṭih hlah ti atu ah teh ngamh bak ti lo cu. A cheu lam cu an i ti ter tuk le an ka simh lehlam cu. USA hna kum li nga an hong le an hong lai thlang zeitin ben nan cit ngam hei ti phun khin ai cit bal lo phun te khin an vai um ter la cu. Holh na i ral din hau cu. Nai ah Delhi ah kan hawipa rak tlung le Delhi hi tluk fihnung mi zeitin hme an um huam ti. Kei cu ka kawi len si zongah a si lo tuk pa chim hmang mi cu ai ti ter tuk mi cu ka rem lo cu. Dai tein um Laitlang nan khua ka theih ko cu ka ti. Cu viang maw? Mi nih Delhi kha um an duh tur an um mi si lo cu. Kan thiam te. Mah zong hei um bal ve ko mi ram thumnak hi kum hra hrawng van um i ei fim ter nga. Hi tluk fihnung mi zeitin hen um duh. Hei ti bantuk nak ka huat sa zia. Cu viang maw? A ngaingai kan um lio ci a fihnung kan thei kan thei lo si lo maw? Kha bantuk khan dah Isaiah zong nih khan ka chim num Isaiah zong nih khan Pathian nih a kan meiṭil a tongh cu mu. A tongh bakin misual a si ai hngal cu. Le minung nih hin Pathian thlarau he an i pehtlaih hnu lawnglawng ah hin an chambau hi i hngalh khawh si. Ka zolo cucaah hruaitu zong nih zeitluk thil kan ti khawh hmanh ah chambaunak kan nei ve ti hi kan in hngalh peng i nun kan cawn a hau. Fete ka lo maw? Aa ne chet a nei lomi minung aho hmanh an um lo. Donald Trump zong nih a cianpi paoh ku nei cu. Joe Biden zong nih nei cu. Cucaah cun kan chim duhmi cu nun cu hruaitu lawng si lo ti. Hruaimi lawng zong si lo, thih tiang cawn a si ee ka timi cu. Cucaah cun Pathian nih kha zalo Egypt ram ah va kal law ka ti kha Egypt ram ah va kal law Israel mi mu Israel mi ṭial ka philh kha Egypt ram ah va kal law Israel mi kha va khamh hna law zeiti va hruai hna a ti ti. Mah cu bak cun Moses nih zei a ti ti cun Bawipa biachim holh rel ka thiam lo ee a timi cu zei ruang dah ai hngalh cang cu ka zul u. Israel mi cu ting 40 ting 50 an si. Minung pahnih hmanh ka uk kho hna lo. A fiang maw? A ting hruai cu zei? Chim hlah pahnih hmanh ka uk kho hna lo ee ti kha ai theih cang cu. Mah cu bak cun ka duh ngaimi cu zei si tiah cun minung pahnih hmanh ka uk kho hna lo. Biachim holh rel ka thiam rua ka ti i ka rak thiam lo ee a ti. Zei ruang ah dah a thiam tuk ko nain pahnih a uk khawh hna lo ti cun Pathian nih a umpi rih lo caah a si. Ha, ka zolo cucaah mi hruai khawhnak ding ah cun Khrihfa hruaitu nih cun Pathian umpinak kan herh bik. Ha. Na fiang maw? Cawn a biapi tluk ten zei zei dah biapi? Pathian umpinak biapi. Cucaah cun Pathian a zeidang cu um seh. Worship leader kan ṭuan ding hmanh ah fiang ti Pathian umpinak hau cu. Thawngṭha kan chim ding zong a si lo maw? Pathian umpinak hau cu. Cu Pathian umpinak tel lo cun mipi kha influence tuah khawh si lo. Le kei nai kai lawm ngai cu Pathian nih a ka pekmi ka laksawng ka thei. Ka chim ṭhan te lai ka hin. Ka thiam lomi cu pumpak te i i ton i ngaihchiami thazaang va pek ti phun khi ka thiam bak. Ka thiam lo zia hi ka thiam lo ti bing cu ka thiam lo taktak. Tahchunhnak ah atu Thantlang te hna inn a kang a kang dih cu mu. Pathian rian kan ṭuanpi hawi ti bantuk hna nih inn kang cu mu. Kan i ton ah khin zeitin thla ka thok la le zeitin thazaang ka pek hna la ti khi kan thiam bak lo. An nu a thi, an pa thi ti bantuk pawl mi thinak hi vale nih hmai ton te bak hi bia i ruai thazaang pek hi cu kan ningzah phun a chim ding bak ka thei bak lo. Kei nih ka thiam ve mi tu cu thlacamnak ma tuah hna seh law thawngṭha ka chimter hna seh law thawngṭha bia in sermon in pek cu ka thiam bak. Kei cu ka thiam cu ka thiam ka ti cu. Ka thiam bak. Le mi zong nih thazaang an ngah ko. Siapa thawngṭha na kan chimmi a ṭha bak an ti ahhin a ṭha ka ti. Nanmah phun a si maw hei ti phun ko hang lo a ṭha. Bawipa nih ka hngalhter ka ti. Le khi ka thiam chim duhmi cu thawngṭha bia in mu kei ka duhmi cu mithi hna te khan va kal ning law ti khawmhnak tuah hna seh law thawngṭha chim kha ka thiah lawlaw hna seh law kan Pathian bia khan job kong ti bantuk pawl mu van tuah i thawngṭha i thazaang van i pek cu a khoi ka hmanh ah ka ṭih lo. Asinain kha bantuk boruak um ṭung lomi vai len i hmaitonh bak hi ngaihchiat va tokmi va hnemh ti phun khi ka thiam ka thiam lo sasia bak. Le pa chok kan um lio ah kan pastor pa hi a upa nih Norway ummi a upa a naupa nih a thih tak le ka hong tlung le ka nu nih kha na um lo kar ah pastor pa Norway ummi nih bochan tukmi a naupa thi kha va kal a ti le eh ka ti le kai thim kai thim le ka va kal le ngaihchia mi hnem ding ahcun ka va kal cu ka va ṭhu bak le kan pastor nu hi biachim thiam tuk ko eh na hong maw ti le ka van ṭhut bak khan nan crusade te zeidah lo nan campaign a ka hal le anmah kong chim ding ka philh le kan crusade kong ka chim ka chim le an thih lo nak kong chim ti lo in ka lawi ka tuak le eh ziah ma ka ngaihchiat hnem ding pe ka kal ka ti le ka vai thaw ṭhan ka va kal a zei cu chim ding ka thei lo ka theih ka thiam lo kha kai theih caah khan kha ngaihchiat ah nan rak tong ti ka theih le thla te ka cam ta lak ti le ka cam le ka lawi khual ka tlawng ṭhan le USA mi an tupa bak kha minak nih pansian a ṭhut lio bak khan an rak kah le thi tik sa ko minung sinak in bochan bak mi ram nih mi mu kum khat bak ka hung le kan nu ka hung tlung le ka nu nih a ka chimh ṭhan ko ka va kal le zeitin thla ka tuah la an hnemh phun ka thiam bak lo cu ka va thu le pastor nu cu le bia cu thiam ko e kha na hong maw ti le aw ti le kha biahram cu ka van domh ve le thawngpang chia nan thi nan theih ti thawng ka theih le ka lung ṭha lo taktak ka van ti vial ah khin pastor nu nih a si hmete ah zeitin dak si tu kum cu zeitin dak si hnga kan i bochan tuk mi van thi le ti a van chim le tluang thluahmah cun van chim le keimah nih ka ngaih ṭhan a chim pakha aw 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 Pathian nih hin a mi le a fa hna caah cun a ṭha bik in khua khan ko a ti le a van ti khan aw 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 ṭha ko cu ani a chim duhmi kha Pathian nih hin a mi le fa hna caah cu a ṭha a ṭha bik in khua khan ko a ti le hi bantuk harsatnak kan van ton ah hin cun amen ti zong a har ko ti kha chim chim a van timhmi si ko a chim dih hlan ah khan a ṭha bik in khua khan ko ti le tiah khan aw ṭha ko cu ṭha ko cu ka ning hi a zak kho tu a ṭha ko cu ka van ti tlawmpal ah khan a ṭha zong in kan pom kho lo le ka thiam phun si lo kha la cu caah cun kai theihmi cu kei cu kha bantuk an ton caan zongah khan kai theih cu kai theih caah ka va kal le Khrihfabu nih pumnak an tuah lo zongah ka va kal le Bible ca te rel i. Bible ca tein thazaang i pek i thlacam i chuah. Zeicahtiah ka talent kha kai theih. Ka chim kan dilak ka zul kan dilak hin. Pathian nih hruaitu si dingah a rian ṭuan dingah an kan thim ahcun ṭuan khawhnak thil pakhat khat a kan pek lai. Kha zoh hmanh. Moses kha kawh ti. A kawh cang mu va kal law va khamh hna ti ti. Va khamh hna law va hruai hna a ti bakin Moses nih zei a ti ti ahcun biachim holhrel ka thiam lo ee midang fial ko hna a ti cu. Cu tikah cun ka zul kan dilakin Pathian nih Moses sinah na kut chungah zeidah a um kha zeidah um ti ti zeidah um Ṭhiangṭhunh ti ti a za ko a thi ko cu. Meithal si ma? Si hlah ti. Zei? Kan thim ahcun zei? Na kut i ṭhiangṭhunh ummi te kha ka man khawh ko a za ko ti ko cu. Pathian min thangṭhat siseh. Ka zul cu caah a biapi bikmi cu Pathian kawhnak, Pathian thimnak. Cucu ka chim lengmang mi ka si. Pathian nih a kan kawh i a kan thim ahcun si lo maw? Pathian nih hin hruaitu si ding a kan thim ahcun hruai thiamnak zong an pek bak ko la. Uktu ding kan thim ahcun uk khawhnak zong a kan pek ko la. Thim lomi nih thim kan i ruahmi khi a poimi si. Kei cu ka ti bak ko. Pathian nih evangelist ding ah a ka kawh ti ṭung i thawngṭha chimnak hmunhma zong um huaha lo cu ka cu ka zum lo cu ka chim fiang thiam maw? Pathian nih evangelist an kan kawh ahcun zei a chimnak ding hmun zong a pek lai cu. Aho zong i sawm lo i ne kan zaangfah kho hnga maw ti hal lengmang i vah lengmang cu Pathian thim lo khawh a si. Kha phundang ruat hlah u mu. Le ka chim nu zei si Pathian nih a kan thim ahcun a kan thimtu Pathian nih khan a kan kawh chan a kan thim chan hlawhtlingter dingin thil pakhat khat hmanrua hriamhrei a kan pek tawn ti ka chim duhmi si mu. Na kha zoh law asiahcun a va kal bak i kha na kut ah zeidah um tiah ti ti kha ka zalon dilakin Moses nih biachim ka thiam lo holh rel ka thiam lo a ti i Pathian nih kan umpi lai a ti kha a hlan ah khan zei ruang ah minung pahnih uk khawh hna lo a umpi rih lo cu ta a thim zong a thim rih lo kan um ti lai kan umpi lai tiah bia zong a kam rih lo atu cu zeihmanh ka si lo e ti kha kum 40 a cawn hnu a ti Pathian nih atu cu kan umpi lai kan kawh cang cu si lo maw na kut ah zeidah um ti le ṭhiang ṭhunh a ti le kha Zoh Pathian nih a kawh caah zei ti tiah cun na kut i ummi kha ka zulh ni lakin na kut i a ummi ṭhiangṭhunh kha ka hman lai. Kha na kut i a ummi ṭhiangṭhunh kha ka hman lai i kha ṭhiangṭhunh hman kha kan umpi lai ti ti. Le Moses nih a ka umpi lai ti kha ruah lo caah na kut i ummi ṭhiangṭhunh ka hman lai ti caah khan zei ti ti cun na ṭhiangṭhunh kha thlah ti le a thlah bak le rul ah i cang ko. Tlai a ti le a tlaih le ṭhiangṭhunh ah i cang ṭhan ko. Na kut kha na zal ah sanh ti le a sanh bak le chuah ti le chuah le thinghmui ai cang ko. San ṭhan a ti le a san le a chuah ṭhan le a dam ko. Mah cu bak cun Moses in zeidah theih cang ti cun Pathian nih a ka umpi ti kha a hngalh cang cu. Sihmanhsehlaw minung sinak khan a ngamh hlei lo. Zei ruah dah a ngamh lo ti cu atu ka chimmi kha si. Minung pahnih hmanh a rak uk khawh lo caah khan Moses nih Israel mi lungput kha a hngalh tuk. Cu a hngalh tukmi nih cun ṭihnak a neihter cu. Ka ti lengmang lai mi cu hruai kan har tuk e hruai kan har tuk kan har nai sai lo. Ngai te ti cun Laimi hi mi hruai nuam dawk an si cu. Thlachiat ruahmi lungthin kan nei. Laimi Laimi kan ti le kanmah kan ṭhatnak kan i hmu lo le miphun dang zong an i lungrual viar ṭung lo. Cucaah cun kan theih dingmi cu mah cu bak cun Moses nih an lungput kha a hngalh tuk tikah a ṭih i zei a ti ti cun kha ka zul kan ti lakin Moses nih Cuti a si ahcun na min hong ka chim. Kha. Ahodah a hal? Pathian kha zei hong ka chim ti? Zei ruangah dah a min a hal? Nan thei ma? Zei ruangah dah Moses nih hin Pathian nih a min a hal hnga tiah nan ruah? Ah. Zei ruangah dah Moses nih Pathian kha na min hong ka chim ne tiah a hal hnga tiah nan ruah? Ka zul u. Nan sin pa nan nu cu chim hlah. Nan la kan chim kho. Kha. Ka zul u. Israel mi nih Moses kha aho nih dah kanmah cungah uktu si ding le hruaitu si dingah an thim. Kha. Moses nih ziah Pathian cu a hal. Ka kal la le Israel mi nih zei zei aho nih nangmah cu kanmah hruaitu dingah an thim tiah bia an ka hal ṭhan lai ka theih tuk a timi si. Cucaah cun zei na min tal ka chim ka va kal la le aho nih dah kanmah hruaitu dingah an thim an ti tikah zei na min ka chimh hna lai timi si cu. Bible kha takhan a kal um ning theih hau ka timi si cu. Cu lo ahcun Bible hi zei he dah ka tahchunh tiah cun la ṭawn phoih he ka tahchunh. La ai ṭawn tukmi khi mu. La ai ṭawn tukmi phoih thiam nih cun zei dah theih hau? A hliah theih hau. A hliah kan ti ti, hliah cun thei ko lo maw? Ai ṭawnnak. A hliah na theih lo ahcun zei? Na phoih deuh deuh lai, a hnok deuh. Na phoih deuh deuh, na thin a hang, na buai deuh deuh lai. Hlonh bak na lung chuak lai. Kan hawi nu lam cu ka phoih la ma la ka celh ti lo le ka sa a viar la lo na min ti. Kan hawi nu voi khan an inn ah khan len thla thla cam kan sawm le an inn kan va phak bak ah mei a mit. A thin hang tuk le mei cu mit bal hlah kaw mei a hung mi khan phayong nai a kawlnak kha a chiahnak kha thei ti lo. Mui lakah cun kan ṭhu ko. A kawl a khoi ka me ka chiah ka te kawl lengmang sau tuk cang phayong nai a hmu kho ti lo a thin hang tuk. Phayong nai a van hmu le e ka hmu ka hmu ka hmu van ti lai. Meṭek a van tuk le a van van bak le mei a ra. A thin hang tuk le ra hlah a ti le mei kha a awp le. Phayong nai in cam le lo ko hna seh sau tuk ka kawl cang ti. La ṭawn phoih te hna cu phoih kho ding cun a hliah theih hau cu. Bible ca kha mah kha khan zei ruang dah a min a hal ti ka ruat cu a hal mi cu a hal hlan ah khan dawh Israel mi nih aho nih dah nangmah cu kanmah hruaitu ding le kanmah uktu dingah an thim ti an rak hal caah ka va kal lai i an ka hal ṭhan lai ti kha a theih tuk caah an ka hal te lai i kan hruai hna lai ka ti zongah si lo maw an duh lai lo kan chuahpi hna lai ka ti zongah an duh lai lo nangmah cu aho nih dah kanmah khamtu ding kanmah hruaitu ding ahcun an thim ti an ka hal ṭhan la le ka sin nai phuan an thei ṭung lo le si lo maw cucaah cun na min ka chim tiah ti le Pathian nih va kal Abraham Pathian Isak Pathian Jakob Pathian ka si va kal law nan pupa hna Pathian kha ka sinah ai lang tiah va chim ko ti a min a chim lo Cu tikah cun Moses kha ka duh ngaimi cu mah cu bak cun ka zulh dilakin Pathian nih na kut ah a ummi ṭhiangṭhunh hmangin kan umpi lai i na thiam maw? Biachim ka thiam lo a ti lengmang caah el lengmang caah cun sia Aaron i kalpi ti le cu caah cun ṭhiangṭhunh khan kan umpi lai i a ti kha ka zulh dilakin hruaitu dingah a thimtu Pathian nih hruainak dingah hriamhrei a pek. Na fiang maw? Hruaitu dingah a thimtu nih cun zei? Hruai khawhnak dingah hriamhrei a pek cu, hman ding a pek cu. Nihin ni ah evangelist si dingah a ka thimtu Pathian nih Pathian bia chim thiamnak a ka pek. A si ahcun kan hal duhmi cu na kut ah zeidah um? Na fiang maw? Na kut ah zeidah um? Zeidah Pathian nih an pekmi thil? Midang na va influence khawhnak hna ding a si lo maw? Zeidah Pathian nih na kut ah a chiah, na theih hau ka timi a si. Lunglei ka cawnpiak hna le na kut ah zei nan kut ah zeidah um ka ti le pakhat pa nih kuak bawm ti. A hmang lai lo. Moses kha na kut ah zeidah um ti le zei ti Moses nih ṭhiangṭhunh aw a za ti ko cu. Tuar tuar rak hruainak te. Tuar rak hruainak ṭhiangṭhun te kha a za ko. Israel mi a ting hruainak dingah khan umpi ahcun zei kha ṭhiangṭhun kha hmanrua kan pekmi a si a ti ko. Pathian min thangṭhat siseh. Pathian thawngin Australia nih pastor an ka sawm ve. USA zong in ka sawm ko. Ziah ka kal lo. Pathian nih chat pakhat zohkhenh dingin a ka thim lo ti ka thei. Pathian nih a ka pekmi ka hriamhrei ca a ka pekmi cu thawngṭha bia chim thiamnak le mikip sinah mi cawnpiak thiamnak a ka pek ti ka hngalh caah ralṭha tein American ka phak lo zongah Australia ka um lo zongah Pathian nih a ka pekmi hriamhrei te hi amah duh ding in ka hman thiam ahcun a za ti ka theih. Pathian min thangṭhat siseh. Sile kha bantuk na khut ah zeidah um ne? Ka zul midang hruai kho ding cun kan hruaimi hna nakin zei paoh hi kan thiam deuh a hau. Ka chim fiang maw? Midang bawmhnak hal pah lengmang bu cun na hruai kho hna lai lo cu. Cucaah cun nun hi cawn a hau ee ka ti lengmang mi kha si. Kha si kan lan lai. Na kut ah ummi ṭhiangṭhun ka hman lai ti ti. Kha ka zulh dila khen cucaah Pathian nih a kan pekmi laksawng hngalh ta a hau. Kha. Na fiang maw? Pathian nih a kan pekmi zei? Laksawng hi hngalh ta hau ee ka timi si. Cucun thlarau laksawng an kan pek lo zongah tahchunhnak ah atu bantuk Malaysia te hna ahcun Khrihfa upa nan ṭuan zongah si lo maw? EC nan ṭuan zongah a khua khua in ti a hlehchia phun in nan i thla tikah hin chimh kan duhmi hna cu khua nih an in thlah cang ahcun Khrihfa upa na ṭuan cang ahcun si lo maw? EC upa na si cang ahcun kha ka zul u kan rian kha thiam lakin kan cawn ve hau. Kha. Fiang maw? Na sei uan sa zong a sei uan sa lo zong a zai. An in khinh cang ahcun na rian kha thiam lakin na cawn hau cu. Malaysia kum thum pastor ka ṭuan ah khan zei tiang thla ka cawnpiak hna ti ahcun meeting kai ning tiang ka chimh hna. Kan cu meeting kan tuah le pakhat nih su van tun le a ṭha ka ṭhoh khan van ti ko ding kha kan hong dir le ka ṭhoh khan kan khua kan um lio zongah nan ti le nan chim ṭhoh khan kha za ko cu a su van tun mi kha ka ṭhoh khan a ṭha ka ti ti kha za ko cu na ṭhoh khan nak a ṭhatnak kha tahchunhnak in na van lak le meeting zong a sermon si lo cu pakhat ṭhut hnu a hong dir ṭhan le ka ṭhoh khan ve ti van chim ṭhan ve kei kha pawl khi ka celh lo mi si le ka chim cu khat tiang khan ka chimh hna le zei ka ti rih hna tiah cun ka zul min auh ning tiang kan cawn a hau a maw saza peng nih thluachuah a kan pek lai ti phung si lo thluachuah pek kan fial ahcun reverend nih thluachuah pek a si caah reverend Tuan Peng Thang nih ti phung si Ka chim fiang maw? Reverend Sia Biak nih ti phung si lo cu. Cu tiang cu chim kan hau cu. Le cawn a hau cu thil hi thiam cia si lo cu. Reverend ti cu title pakhat si cu. Fiang maw? Kan fial khawhnak hnga ding caah cawng saya ci saza nih ti phun hnga lo cu. Saya ci a si ahcun zei saya kha fiang cang. Saya ci ti hnu ah saza saya ci saza nih ti ti phung si lo. Cu bantukin zei Reverend saza biak nih ti phung si lo. Reverend ah khan zei dah ai tel cang? Pastor a sinak saya kha ai tel chih cang. Cucaah cun mi nih thluachuahnak pek ding i chairman nan tlaih nan auh hna zongah zei ka ti? Reverend na ti ahcun a min fak in na chim lai. Reverend Biak nih ti phung si lo. Reverend Biak Lian Thang nih thluachuah a kan pek lai. Reverend Tuan Peng Thang nih thluachuah kan pek lai ti phung si. Ka chim fiang maw? Sual ka ti lo cu. Nan ti lo khan sual ka ti lo cu. Ai dawh ning, thil a kal um ning ka ti. Cucu nun hi cawn a hau ee ka ti. Vuleipi nih a kalpi ning phat ka chim lai. Mi thluachuah kan pek hna zongah hin an ti. Kei zong ka hman cu. Zeitik hmanh ah A hong chuakmi nan dihlak kan Bawipa nih thlaw an chuah hna seh tiah hin ka kehlei kut ka thlir bal lo. Ka fiang maw? Ka kehlei kut ka thlir bal lo. Cucu singkar te pawl ka chimh lengmang mi hna si. Bawipa nih thlaw kan chuah piak ko seh tiah mah hi vor lei tlaih i kehlei in thluachuah i pek phung si lo ka ti mi si. A um lo ka ti lo mu, a kal um ning ka chim bia. Cucaah cun ka dir lai thawngtha ka chim lai zongah ti in hin a hong chuakmi vialte Pathian nih thluachuah pe hna seh ka ti ah hin ka kehlei bak in mei mei ka tlaih lai. Zei ruangah vuleipi nih a kalpi mi le ruahnak ah hin vorhlei cu kan hman mi si mu. Cucaah cun Pathian zong khi a ṭhawnnak an chim paoh ah khin zei Pathian vorhlei kam ti peng si lai. Ka chim fiang maw? Cucaah mi thluachuah nan va ham piak hna zongah ti mi cung i thla ka camh hna i an lu cung i kut ka chuan lai zongah ka kehlei ka chuang bal lai lo, ka kut ka vorhlei ka tongh hmasa lai. Cu hnu ahcun ka vorhlei ka kehlei ka chia si le ka kut in thluachuah ka ham lai cun vorhlei ka thlir ko cu mu. Ka chim kha bantuk tiang kha hruaitu nih cun cawn phung a si ee ka ti mi a si. Ka zo lo cucaah Salm cauk kan rel ahcun Salm fung zakhatnak na fiang maw? Salm khi a ngan a hme ti an rel ti lo cu. Zei ruangah dah Salm khi a ngan a hme ti an rel lo ti ahcun Salm cauk khi hla a si. Hla a ngan cang khatnak kan sala um bal lo cu. Na thei thiam maw? Hla cu fung khat, fung hnih, tiang ti, fung thum tiah hla cu a fung in kan tuahmi si caah Salm cauk paoh khi hla in a kal caah mi nih Salm an rel lai hmanh ah zei Salm fung zakhatnak ti kha ai dawhmi si ka ti mu. Laimi cu ruh lak in chimh hau ti le. Ka zul u mi nih an chim sual ah an chim dih le cangka tein va doh colh ding si lo. Na fiang maw? Na thiam lo tuk va ti pung si lo cu. Cucaah Paul nih zei ti Timote kha chimhhrinh na herh ahcun na chimhhrinh hna lai, cawnpiak herh ahcun na cawnpiak hna lai. Cuti na chimhrin na cawnpiak tikah khan zeiti dawtnak tein fiang maw toidornak tein nemnak tein na ti hna lai cu a timi kha si. Le atu ka chimmi si kei hna hi biaṭha ka chim zong ah hin ka aw hi a nem kho lo le kan nu nih na ka hro a ti peng kan hro lo e ka ti zong ah na aw sang tuk me cu ti ka pa le chan in ka pu le chan kan phun hrimhrim hi ni aw nem phun kan si lo hrimhrim si lai cu kei ka phun hi khi teng si tlang rua khi kan thawh kenak si ti si khi teng hi ka hi phun te na he ka buai bak lo he zei phun ka si zong ka thei bal lo cu Bible siang kan kai le kan hawipa nih sia peng zei phun thlen na si ka ti la ka thei lo zathang ka si ko la ka ti zathang ka si ko la ka ti le Bible siang zathang ka si ko la ti si nai theih lo na phun cu ti la ka thei ve lo kawl lei a phun ko zong kan ceih bal lo ka pa zong nih ka chim bal lo ka ti kan hawipa nih ka do a na pa tha ten va hal Cucu Bible cu siang hna kha i tu tiang mah phun nai theih lo cu ti le ka thei tak lo cu kum li ka sia kawl ah kan um cu mu kawl lei ah arsa thah zong um bal lo zei phun kong ceih zong um bal lo ka va tlung le ka pa ka ti le hawi ka ti le zei phun thla kan si ka ti le khi teng zei eh ka ti le khi teng ah a lar lo tuk ka duh lo ka ti lar lo tuk cun tuk ka duh lo zathang kan si lo maw ka ti le ah na hruh le na hruh hi zathang cu nan si la khi teng kan si hi ti le cin zah tal kan si lo maw cin zah zong si lo zathang zong si lo khi teng nan si ti le ka nu ka nu ka ti le hawi te nang te ka ti le kheng lot ti le ah tha kheng lot ka si lai khi te cu lar lo tuk kheng lot ka si lai ka ti ka pa nih na hruh le na hruh he nu phun i hrawm phung si lo azia cu lar le lar lo cu na chim khi tiang cu bawi phun kan si hi Laimi cu sal phun ka thei bal lo hrim a lar lo tak mu bawi phun an rak si ti ko bawi phun cu nan si bal la kan si lai lo ti bak si ko Tikir khi kan khuatlak mi si, Sialam kan khuatlak mi si, Lulpulung kan tlak mi si, van ti ciam la Banawh tlang kan tlak mi si, van chim ciamam le khuasari khuariat an rak tlak le an tlaknak a bawi rak si ve ko. Sal phun an um bal lo Laimi cu. A bawi phun lo. Na nu le tikir khenglawt pawl tham cu kanmah nih tikir tikir kan thlak lai kan rak hruai mi hna si chim ciammam le a lar lo tak mi zong kha bawi phun ah kan i chuah. Kan phun hrimhrim hi ka ti keimah lawng hlah bianem chim kan um bal lo. Kanmah phun lak i a aw nem cem mi ka theih mi cu Canada i pastor ṭuan mi Van Khong vara khan a ṭuan le atu Hakha IBC i sia aa thang a upa khi a aw nem tuk Hakha aw chuah te khan a chuah. Phun khat kan si le Canada kan theih kan ka kal hmu kan ka theih le ah kan phun lak i aw nem cem cu nangmah na si ka ti. Hakha rak ṭhan ca si lai cu. Hi onem ka thiam lo tiah kan kan nu kha tuah hlah ka ti. Tuah hlah ka ti cun na ka hro ti peng a nuar. Kan hro lo e ka ti zongah khan na awm he sang tuk cu ti peng ka si ko. Ka chim nung zei cun bia ṭha na chim na lung a thian ko zongah na aw chuah a hmaan lo ahcun ka chim mi si. Cucaah cun hruaitu nih cun si lo maw? Bia ṭha kan chim hmanh ah kan kai a chuakmi bia kha A thlum a hau cu. Mi ngaih nuam a si hau cu. Cu tiang cun dawh cawn kan hauh cu ka ti mi si. Kha Moses kan lan lai. Na ṭhiang ṭhut khan kan umpi lai ti ti. Mah cu bak cun Pathian nih Moses cu kha va kal ti le kal bak ka zulon ti la khin Pathian nih Pathian ka zulon ti la khin Pathian nih ṭhiangṭhunh hman in a umpi i Israel mi hna cu a hruai hna kha Israel mi a hruai hna ti Pathian nih kan umpi lai ti caah zoh law khuaruahhar tampi ṭhiangṭhunh hmang in khuaruahhar tampi a tuah i Israel mi kha Pathian nih Egypt ram a hruai hna. Ka zo lo Pathian nih Moses ṭhiangṭhunh a pekmi kha Moses nih Egypt ram in Israel mi hruainak ca lawngah a ruah. Kha i chingchiah mu cu ka chimmi hi ṭha tak ka chim hna lai hi. Nikhat te si lai nain nai cin ke cun na chan chung a nguh lai. A hruai bak hna ti. A kawlam kan theih ti caah chim a hau lo i khuaruahhar thil hmang tam tuk tuah ti. A tuah bak i Israel mi a hruai hna i kha zoh lo. Mah cu bak cun Israel mi kha an chuak kha. Asiahcun Moses cu hruaitu si dingah Pathian nih a thim kan ti ti. Ka zul kan dihlak hin Pathian nih a rian kan ṭuan khawh nakhnga rianṭuantu dingah a kan thimtu nih cun thlarau laksawng an kan pek. Zei ka ti? Thlarau laksawng ti kha pakhat kan van theih dingmi te pakhat mu mah hi kan cawh tawnmi cu zei dah si tiah cun thlarau laksawng le talent kan cawh tawn. Zei ka ti? Thlarau laksawng le talent. Talent timi cu pahrang kan ti te Lai holh cun. Le atu hi kei hi atu ka chim bantukin thawngṭha chim thiam hi ka talent si loin ka thlarau laksawng si. Ka chim fiang maw? Ka zolo thlarau laksawng cu Pathian nih a piangthar mi hna kha Pathian rian an ṭuan khawh nakhnga ding caah thlarau nih laksawng a pekmi hna a si. Pahrang te piangthar lo zong Pathian nih a pek hna. Mi fiang maw? Phun ruat lo ten mu. Hnachet pa zeihmanh a cawng lomi kha a pawcawmnak ding ah Pathian nih radio tuah hna thiamter ko. Thiam maw? Tahchunhnak ah lettam hna thiamter ko cu. Khakha zei ruang tiah Pathian nih a pawcawmnak ding ah pahrang kan timi talent a pekmi si. Khakha thlarau laksawng si lo mu. Pahrang cu cu cucu zum lo tu pa zong nih a nei. Piangthar lo zong nih a neih. Ka zolo thlarau laksawng cu piangthar cia Pathian rian kan ṭuannak hnga Pathian nih a kan pekmi laksawng a si. Kha hruaitu le Pathian laksawng ka ti lai mu. Kha hruaitu le Pathian thlarau laksawng ka ti lai. Asiahcun thlarau laksawng kong hi cawnnak ah crusade ah ka chimh tawn hna i tampi ka chim manh lai lo. Efesa dal li, Rom dal 12, FF ka timi hi a dihlak in tinak mu. Korin kuat khatnak dal 12, dal 14 kha mah hin Thiang Thlarau laksawng kong tampi chim. Le ka van chim dingmi cu tu kan zoh dingmi cu Thiang Thlarau laksawng kong kha tampi ka chim an lai lo i chim zong chim kai tim tuk mi si lem lo i ka van chim duhmi te cu ka zul u. Pathian nih Moses cu hruaitu si dingah a thim caah ṭhiangṭhunh a pek. Atu kei zong ka chimmi cu kha Pathian nih a rian ṭuantu ding a ka kawh ti. A ka kawh caah thawngṭha chim thiamnak cu ka thlarau laksawng si. Keimah ka pumpak pahrang si loin mu ka thlarau laksawng si ka timi kha si. Le cu caah cun kan van zoh dingmi cu atu ah khan kan halmi te kha Moses kha Pathian nih na kut chungah zeidah um ti ti? Moses nih zei ti? Ṭhiangṭhunh cucu hmang a timi si. Le tuan ah ka van hal bantuk khan Laimi hi kan poi ngainak cu zeidah si ti ahcun ka thlarau laksawng zeidah a si ti kan i theih bak lomi. Evangelist laksawng a comi nih khan evangelist si an ngamh lo. Ka chim fiang maw? Evangelist laksawng a co ko mi nih khan evangelist si an ngamh lo, an duh lo. Zeicahtiah evangelist cu title um lo cu. Pension zong um lo. Cu tikah cun zeidah cun evangelist laksawng a co ko mi kha pastor an tuan. Ka chim nan nan tlai thiam maw? Ka zo lo. Evangelist laksawng a comi nih pastor an tuan tikah an hlawh a tling kho lo. Ka chim fiang thi. Cucaah cun hlawhtlinnak ding ah cun hitin ka chim rih lai. Taksa pawcawmnak ding ah cun zeidah a ṭha cem tiah cun zeidah ka pahrang a si ti i theih kha. A ṭhat cem bantukin Pathian rianṭuannak ding ah cun zeidah ka thlarau laksawng a si ti i theih kha a biapi tuk ve mi si ee ka timi si cu. Cucaah cun Pathian nih Moses kha ṭhiangṭhunh a pek cu mu. Kha ka zulh kan lakin Moses nih Pathian pekmi ṭhiangṭhunh hmangin Israel mi a hruai hna. Kha ṭhiangṭhunh a pek ti. A pek ca zoh lo Moses nih kan zoh lai. Moses nih ṭhiangṭhunh hmang in Hodah hruai hna? Oh. Israel mi a khamh hna ka ti lai mu. Kha. Israel mi a khamh hna i khoika dah an chuah tiah cun Egypt ram in an chuak. Cu Egypt ram an van chuah bak ah cun kha zoh lang ti lakin ka zulh lo. Cu tikah Israel mi cu ramcar an phan i An hmai ah tipi sen, an hnu ah Izipt ralkap an rat tikah Moses cu fakpi in thla a cam. Moses cu zeiti? Zeitik ah khan an hmai ah zeidah um? Rili sen thihnak ti. An hnu ah teh thihnak ṭhiamṭhiam ti. Cu tikah han an ton tikah Israel mi lung in tim an tim lengmang cu mu. Cu bak ah cun Pathian kha i chinchiah lo. Pathian kha fa Moses kha fak pin Pathian sinah thla a cam ee ti. Ka zo lo. Pathian nih Moses ka au lengmang hlah. Na kut ah zeidah um? Kha. Zeiti? Pathian nih zeiti? Ka au lengmang hlah zeiti? Na kut ah zeidah um? Kha ka chim duhmi cu ngai hmanh. Moses ka Pathian sinah thlacam ti. Ka zul u. Pathian nih thlacam caan si lo. Na fiang maw? Na kut ah zeidah hman ding ah ka rak in pekmi ṭhiangṭhunh kha na hmu lo maw? A timi si cu. Ka chim nan tlai maw? Ka zul u. Piahtana vialte hi Pathian nih thlacam i phisin dingin a tuahmi si lo. Ka chim tlai maw? Thla kan cam lai le a ṭha ko lai ti hlah. thlacam in piatana vialte hi thlacam in phisin dih dingah Pathian nih a timi si lo cu ka timi si. Ka zolo cu ka zolo cucaah thlacam i phisin ding a um i ziang maw ka zolo ni lakin fimnak in phisin dingmi a um. A fiang ti thlacam i phisin dingmi um zai thiamnak in phisin dingmi a um. Malaysia ah palik nih nan member an tlaih lio ah khan thla kan cam la ti hlah. Si fiang maw? Kha kha thlacam caan si lo cu. Zeiti tuah caan? Va kal i palik va ton i va phisin dingmi thil cu ka chim duhmi cu hi bantuk kan theih dingmi hi hiti ka chim le Laitlang la bang ahcun fiang tein ka chim le a cheu nih zei ti ti cun sia peng cu thlacam a uar lo tuk an ti. Thlacam ka uar lo si lo zeizong vialte piatana hi zei Thlacam min Pathian nih phisin di ding a timi si lo. Malaysia thlacam peng lo UN card ngahnak dingah lam sial hlah lo si lo maw? Kal hlah na kal khawh lei la. Thil cu Pathian amah le alam te khan a tuah ve mi um cu ti kan theih ding mi si. Mah cu bak cun Moses kha thlacam ciamam le kha Ṭhiangṭhunh hmang bakin Israel mi khamh hna ti. Ka zul u, Moses nih ṭhiangṭhunh hi sal luatnak ca lawngah a rak ruah sual i a hmang ti maw? Hmang ti loin zei? Pathian sinah thlacam le Pathian nih zei ti? Ka au peng hlah. Na hman dingah na kut ah zeidah kan pek ti le ṭhiangṭhunh ti le hmang ngat a timi si. Ka zalo cucaah Moses nih rili sen cungah a ṭhiangṭhunh cu a thlir i rili sen cu ai cheu. Ha. Asicun kha ṭhiangṭhunh kha Pathian nih khamhnak sa lawng a si maw? Na fiang maw? Zei dingah? A nun chung hman dingah. Ka zalo cucaah Pathian nih ṭhiangṭhunh a pekmi cu Israel ram tiang phaknak dingah Pathian nih hman dingah a pekmi si. Pathian min thangṭhat siseh. Cucaah cun Pathian nih zeidah an pek ti? Zeidah na laksawng, zeidah na talent ti kha na theih a hau ee ka timi si cu. Mah cu bak cun zei ti cun na ṭhiangṭhunh kha hmang a ti ko. Kha dah lo. Moses nih ka zelh lo. Ṭhiangṭhunh hman a philh. Ka fiang khawh nak hnga? Cucaah thla cam ti. Moses nih ṭhiangṭhunh hman a philh i thla a cam i Pathian nih Moses ka au lengmang hlah law na kut ah zeidah um tiah a ti. Ṭhiangṭhunh a ti. Pathian nih hmang a timi si. Ka zulh ni lakin cucaah Pathian nih a kan pekmi kan laksawng kan talent hi hman thiam a hau. Moses nih ṭhiangṭhunh hman a phil ka ti ti ka zoh lo. Pathian nih hman ning a cawnpiak. Cucaah zei a ti tiah cun thla cam lengmang hlah, ka au lengmang hlah si lo maw? Na kut i kan pek cangmi ṭhiangṭhunh kha hmang ca ti bak le Moses nih a theih cangmi cu aw ṭhiangṭhunh hi si lo maw? Egypt sal i va luatnak lawng si loin Kanaan ram tiang thluachuah ram tiang phaknak ding ca hman ding a si tiang hngalh bak le Pathian nih thlir a ti bak le rili chan chung a thlir bak le a cat ko cu. Tu ka chim kha keimah zong hi Pathian nih a ka pekmi ka thlarau laksawng cu evangelist thawngṭha chimmi cawnpiak si. Mah cu ka theih caah Bible sianginn zong ah sawmtu ka nei. Ramdang zong ah pastor sawmtu ka nei. American zong ka nei, Australia zong ka nei. Zei ruang ah dah ka kal lo tiah cun ka laksawng hmannak ding zawn le ka laksawng ka theih caah Bawipa nih hi a ka pekmi laksawng hi ka hman thiam ahcun thluachuah ka hmuhnak ding caah Bawipa nih a ka pekmi si ti ka theih cu. Ka zolo sihmanhsehlaw kan hman thiam lo ahcun ṭih a nung. Na fiang maw? Ka hman thiam lo ahcun zai. Evangelist thawngṭha chim thiam hi thluachuah hmuhnak dingah Bawipa nih a ka pekmi laksawng si nain ka hman thiam lo ahcun tluknak dingah a ṭha cemmi cu evangelist cu. Ka chim na tlai maw? Tluk a fawi cemmi cu dai. Evangelist. Zei ruangah Khrihfabu uktu zong kan nei lo. Cawnpiaktu ngaingai chimhringtu zong kan nei lo, kan luat tuk. Cu pinah singkar he an kan sawm ṭi, ramdang hna kan kal. Mah nih rak duh pa le bak ahcun chan za tam. Suppose lo cu evangelist tluk i nungak tluknak ding chan a tam mi um lo te ramdang hna an kan sawm le hotel an riak ko te. Minung cu van um ṭi lengmang ahcun silama Tayo sin zong kan nei. Umṭi tuk ahcun duhnak zong a chuak kho. Cucaah kan theih ding cu kha lo. Cucaah Pathian nih an kan pekmi laksawng le talent hi kan hman thiam ahcun thluachuah kan hmuhnak ding si. Ka zolo kan hman thiam lo ahcun tluknak a si. Kha. Na fiang maw? Hruaitu ding ah Pathian nih an thim lai ti. Ana na nei lai ti. Mi khawh nan nei lai ti. Na hman thiam lo ahcun zai. Pathian he nan i hlatnak bak a chuak lai. Na hman thiam ahcun Pathian nih a dang zong an chap chin lengmang lai. Pakhat ka van chim lai. Mah cu bak cun kha zoh law Pathian nih hman ding a cawnpiak ti. Ka sinah au lengmang hlah, thla cam lengmang hlah si lo maw? Zei a ti ti cun na ṭhiangṭhunh ka hmang ngat a ti le. A hman bak ko. Cu bak cun Moses nih ṭhiangṭhunh cu van thlir bak le a cat bak ko. Mah cu ahcun Moses nih zeidah a theih cang ti ahcun hi ṭhiangṭhunh hi Egypt ram in luatnak lawng si loin Kanaan ram tiang phak khawhnak a si ti theih cang. Ka zolo cucaah kan neihmi hman thiam a herh. Zei ka ti? Kan neihmi hman thiam a herh. Laimi hi ka chim lengmang i neihmi hman a thiam bak lomi miphun. Kan herh lo tiang neih a duhmi. Ka hawipa nih peng hi tluk milar pakhat si ve mi na phone hi dong ka zoh le iPhone zong si maw si lo hme ti. Si ko hi ka ti le zei iPhone zei dah si ti le iPhone 8 si ko hi ka ti le ah dai au tuk cang dai au tuk cang thleng hoi 14 hna pai ni cawk cang cu 14 Pro hi ti hna pai ni cu hi tluk milar ve mi nih ti le hi zong hi kai cawk mi si lo eh ka ti kai cawk mi si lo eh Canada ka kal lio ah hawikom nih iPhone 5 te ka rak hmang cu hi tluk milar ve iPhone hi bang na cu zoh chia tuk an ti le an ka thlen piak mi si an ka cawk piak mi si hi ka ti le ah phung si lo mi nih nin ne chawh la ti a nei lo zong na si lo ti le nang zei dah na hman ka ti le iPhone 14 bak ka hmang ti zeinak a thlan a hman ka ti le Facebook zohnak ah a um ve ko ka ti. Ka chim na tlai maw? Kan neihmi le kan hman nih ai kaih lo ning. Neih vialte iPhone hai cawk hi kemi celh salam. Pakzi celhnak ding ah cun a man tlawm te zong ngah ko cu. A chim le a hmanmi ka hal le WhatsApp ka hman ti le um ve ko ka ti, Viber ka hman ti le um ve ko ka ti. Hawi nih he khom kal lai ah voi khat ti dah ti ngah ve ko ka ti. iPhone ṭha ṭha hna i tlaih ve ahcun ka chim ka chim kha lo. Kan i tlaihmi nih khan ti cu kan i tlaihmi tal nih cun chawva tal luhter ve selaw. Selaw maw? Sipuayi ca tal ah ṭha selaw. Ai ning cu. Cu kan hmannak hi a lut pakhat zong chawkawlnak zong i hman hlei lo. Ka hawipa cu khoi na phone cu ka van zoh hnik la ka ti le ka van zoh piak lai. Ka van zoh le a system ka van rel le na phone chungah hin a system an chiahmi hi 50 hrawng um hi ka ti. Pazat thla na hman thiam ka ti le Facebook, Messenger, pali hrawng ra. 50 hrawng chiahmi pali hrawng man ca a pam tuk zuar la a dang i chok ka ti. Laimi hi neihmi zong hman thiam lomi. Ka chim lengmang ka nu hi ka nu hi cu si. Kei hi ka nu hi pastor ka nu ka pa pastor si Pastor si le kan hi ka pa nih hin believer zohkhenh hna le inn hra inn hlei hnih hrawng te khi rak zohkhenh hna le biak zong nei lo cu kan inn hi rak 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 i pumhnak cu cu hlan lio le bang ah cun kan nih Baptist bantukin kan in tlawng hna la ti cakuat cia zong um hlah. Thlarau nih a ka fial ti zan lei rak rat tuk khi tawn cu kan nei lai ti zong thei lo. Kan in tlawng hna la ti chim cia zong um lo. Kawl lei tham cu misifak kan si le ka pa la kha cu hei hei tuak ko lo mu chungkhat i cawmnak tlak zong si lo cu. Khual zong cu kan tlawm tuk tik Khrihfabu tlawm tuk tikah khan kanmah chungkhar nih tam cem cu dar si ko. Ngatlaih in ai cawmmi si kan nu le ka pa he. Ka nu le ka pa he zarh khan ram an riak cu ruah lo pi hna ah hin khual hi an ra. Ka tlanval te bak hin ka tleirawl chuah te bak hin khual thlung ka zoh khenh cang. Voikhat lebang cu ka nu le ka pa ram an riak le keimah ei ding ah khan fang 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 kha pi hnih tum te khan ai chiah ko cu riak le siahrang bik ceu nih minung 30 bak van i hruai hna. Hong kan tlung ko. Ca zong kuat cia bak hlah. Meh chim hlah u. A chup ning fang hmanh um lo. Minung 30 ca. Eh, ka ti le kan pastor pa nih ah zeiti thlan nan zohkhenh khawh na lai cu si kho lo hi te. Kanmah Baptist khua ah ruat ruat ko si ti le fang a van ka pek le a meh chuannak ding tal seh phaisa ka cawi ko ne ka ti. Siahrang bik cio cu ka va kal le ka pa ka ti le hawi ni zeizah thlan nan caam la ka ti le Thiang Thlarau nih a herh ti zah paoh si te ko lai. Kan ha bei dong. Ka nu nih ar he ka zuatter, ar ka zuatter le Pathian hi ṭha ve lo mu. Khualtlung zohkhenhnak ah Khrihfabu an re thei le kan sifak ti thei le ar kan zuat ah hin midang an ar a pul zong khan a pul bal ve lo cu. An karh ciammam le ka nu nih hin zingka ka thawh bak hin na ar rawl na fah maw ti ka fah ko ka ti zanlei muih bak ah hin na ar na fim maw ti ka fim ko ka ti ka fim. Ka ar ah kai ruah ve ko cu na ar na ar hei ti lengmang caah khan ka hei re. Ka nu arsa ka ho e ar hong ka thah ti la khual neih tikah a ti. Kha vialte ar kha ka cawm le voi khat hmanh a ka thah bal lo. Kan neih ciami hmanh kan thiam lo zia ka chim lio mu. Ka fa nih ar te a zoh a zohkhenh ve le si lo maw? A tha thawhnak ah arsa an hawt ahcun ka tha ve kai lawm tuk lai cu a siang bak lo. Ka nu arsa ka haw ti le khual neih tikah ti si le kei kha a cawmtu ei tu kha evangelist le pastor nih kan ei le rami paoh kha thau thau tha na an ei a hleimi kha kan unau a ke he ti kan rak i cu kuli kan tuan le blanket hna cawk puan tha tha cawk le bizu chungah chia le hren bak ko Khawsika kan nih unau pali panga puan babi cawng pakhat kan i babi cawng chan kha kan upa cem nih voi khat ai nenh hnu ahcun dawh khawh si ti ba a ṭhawng cem ṭung la a nenh nu nu zei ti dawh zong ah dawh khawh si ti tlek dih a tlek paoh le kan nu nih bel ka nu kan khua sik deuh zan zan cu a puan kha ka van khual ta kan neih lo mi ka chim lo cu kan neih cia hmanh ah kan hmanter sian lo cu cu peng si ko ka hi ka fim lai ka ka fim bak hi tluk ka fim khawh mi ka khuaruah har nupi ka ṭhi lai inn ka chuak la ka nu nih chuak colh hlah thlakhat hnih tal cu um phung si ai thlakhat hnih ahcun nu cu nan i si manh la nan i sik hlan tein ka chuak la ka ti Ka nu nih zei thla cu tirum na si inn dang chuah cu na duh. Mi nih ai rem lo hna kan ruat la lo maw? Zan hnih ka riak le ka chuak cu. Ya cu tirum inn dang chuah cu na duh le ti le pennak thar ka dirh la ka ti. Pennak thar ka dirh la. Keimah pennak te keimah nawl neihnak te ka dirh ka dirh ve cang la ka ti le. Nan pennak tang i umu ka huam ti lo ka ti. Ka nu nih na bia hi hlei tuk hlah seh. Ralkap uk in maw kan in uk. Ralkap nak nan luan deuh ka ti. Ziah kan luan la ti le. Ar na ka zuatter le na ka zohkhenhter le pakhat zong na ka thah bal lo ka ti. Kalaymyo lei kan si ko cu. Laimi kan si cu. Hakha lei zong si ko. Kheng ṭha ṭhan cawk le a hla an chiah dih. Kanmah cu a hong kok cangmi rawl kan ei. Kheng dawh dawh Korea paka ne tleu tleu an cawk le mi cu chung an an mang bak lo. Lai. Puan ṭha ṭha khuli kan ṭuan le kan cawk le belek he kan cawk le tawh na hrenh peng ko cu te ka ti. Voi kha zong na kan eiter bal lo. Ka ti lai. Kan nu bak he ke ka uar ka cu kan nu he chim ngai tuk cu. Kan nu ka ti le inn ka chole hoi ti le. Khual ka tlawng lai ka hong tlun ah hin ara thau cem na thah la ka ti. Eh ti. Khual an rak nei si le a der deuh na rak thah te lai. Puan kan neihmi vialte lakah hin a ṭha cem kan i ei la ka ti. Kan nu hi. A ṭha cem nangmah le kan nih kan i ei la. Khual an rat tikah an khua sihter phung si lo, a chia deuh na rak pek hna la. Kan nu nih zia ti le a cawknak an i tel lo ka ti. Kan neihmi lak i a ṭha cem hi a neitu nih hman ding si. Ka zo lo kan lungput hi a ṭhat lo caah Pathian nih Khrih lungthin thar a kan pek. Na fiang maw? Na hman dingmi cu zai a ṭha deuhmi kha hmang ka timi cu. Meeting na kai zongah zai na pengtlang lungput a ṭha lo. Na khua na ram na ṭannak lungput kha meeting kainak ca zongah a ṭha lo. Lungmui ca zongah a ṭha lo ka zul cucaah kan hman dingah a ṭha deuhmi lungthin thar a kan pek na fiang maw mipi na hruainak zongah zai nai chuah ke mi lungput si loin na hman ding a ṭha deuhmi Khrih lungthin thar an pekmi kha hmang law ka timi si cu Moses zong cu hruainak ding ah si lo maw ṭhiangṭhunh na pek ti cucu hman a thiam lo caah ka zoh lo hman a thiam lo caah Pathian nih hman ning a cawnpiak i thla a cam tikah zeiti ka au lengmang hlah si lo maw na kut ah zeidah kan pek ti kha na hngal lo maw ti bak le hmang a ti ko mah cu bak cun Moses nih a ṭhiangṭhunh a thlir i ti ai cheu kha Ka zolo Moses nih ṭhiangṭhunh hi hman ding a si a theih tuk cang. A fiang maw? Zei zei a theih cang? Egypt ram sal tannak lawng si loin fiang ti Kanaan ram an phak hlan lo Pathian nih hman ding ah a ka pekmi si ti a hngalh tuk cang cu. A piatana mi ka chim hna lai. A hngalh tuk mi kha a poi hoi. Ka zolo cucaah ti um ti lo i lungpi cu ṭhiangṭhunh in a tuk kha. Lungpi kha zeiin a tuk? Ṭhiangṭhunh in ti. Cucaah zoh law Pathian nih hman nun a cawnpiak cu. Hman nun a cawnpiak i lungpi kha ṭhiangṭhunh Va kal law lungpi cu ṭhiangṭhunh va tu law ti a chuah lai ti. Lungpi kha ṭhiangṭhunh a tuk. Cucaah cun Moses nih a hngalh cangmi cu cu ṭhiangṭhunh cu si lo maw? Egypt ram in luatnak lawng si loin khoika paoh ah piahtana um paoh ah ti phisin khawhnak a si ti hngalh bak le ti um ti lo le cu ṭhiangṭhunh cu ai ken le lungpi va tu ti le a tuk bak le ti a chuak ko. Ka zul Pathian nih hman nun a cawnpiak i a thiam tuk cang. Sihmanhsehlaw Pathian nih Moses a hniksak i hman lo nun a cawnpiak. Zei ka ti? Hman lo nun ti. Moses hi hman nun ah a sung lo. Zei ah dah a sung ti ahcun hman lo ding caan ah a hman caah a si. Ka zul chairman kan sinak, secretary kan sinak, evangelist kan sinak, pastor kan sinak hi Pathian nih a kan pek chan hngal loin aana neihnak ah kan hman sual ahcun na fiang maw? Hruaitu kan i ralrin cem ning cu mah cu bak cu si. Evangelist ka sinak kha si lo maw? A khuan khawh laknak ah ka hman sual ahcun ka aana neihnak kha Pathian duh ding si loin kan hman sual ahcun cucu ṭih a nung tuk ve cu ka timi si cu. Mah cu bak cun Pathian nih khan Moses bak a cawnpiak ko la cu. Zeidah tiah cun hman a thiam lo le hman nun a cawnpiak ti. A hman le lungpi chung in titawl a chuak bak ko cu. Asinain Pathian nih khan Moses kha a hniksak ṭhan caah mah hi zumtu caminpuai tiah Thantlang ah thong hnih le pahnih ah ka rak sermon mi Bawipa nih a rak ka pek mi si. Zum zumtu caminpuai timi sermon ka rak sermon bal i hihi ni fatin capuai kan phit i mah cu ahcun Moses kha Moses ca caminpuai ah khan khoika dah a sungh ti ahcun hman nun ah si lo hman lo ding caan i a hman ca a sungh mi si. Ka zolo Israel mi cu an lung a ruh tuk i cu tikah ti um lonak an phan i Moses cu lung in cheh an timh ṭhan. Kha zoh lo mah cu kan zoh lai kha. Moses Kanaan ram a sunghnak mu. Zei ruangah dah Moses hi Kanaan ram a sungh tiah cun hman lo caan ah a ṭhiangṭhunh a hman sual caah a si. Le mah cu bak cu Pathian nih khan a cawnpiak i Israel mi cu an lung a ruh tuk i Israel mi an lung a ruh tuk caah tiah didin an nei hoi ti lo. Mah cu bak ah cun Pathian nih ka zul u Pathian nih Moses cu a chawnh i Aaron he va kal u law ṭhiangṭhunh kha vai put u. Zei zei i put u ti? Kha. Ṭhiangṭhunh vai put u ti. Ka zul u. Sihmanhsehlaw ṭhiangṭhunh cu hmang loin lungpi kha ti chuak tiah nawl va pe. Kha lungpi kha zeiti? Ti chuak tiah nawl va pe law lungpi hmai ah khan bia va chim a ti cu. Ṭhiangṭhunh hmang ti maw? Zei ruang dah Pathian nih mah hi a ṭhes? Hman nun a thiam tuk ti. Sihmanhsehlaw Pathian nih a kan pekmi laksawng le kan sinak kha hman lo a herh caan a um ti ka chim duhmi si. Ka nawl neihnak kha zei? Ka nawl neihnak in sungphiachiat tuah khawh a si. Cu fiang maw? Sihmanhsehlaw cu sungphiachiat ka tuahmi cu ka nawl neihnak in sungphiachiat ka tuah tikah Pathian fialmi, Pathian duhning a si lo sual ahcun kha nawl kan neihnak kha Bawipa ngaihchiatter khawhnak dakaw a si ka timi a si. Hruaitu ka sinak te mah cu bak te cu Pathian i Moses kha a ṭhen cu mah cu bak cun va kal law zei ti te cun lungpi kha zei ti bia va chim kha ka zul kan dilakin cu tikah keimah nih lungpi chungin ti ka chuahter lai kha asiahcun ṭhiangṭhun kha a hman tuk cang ti atu kha Pathian nih hman lo nung a cawnpiak cu asinain Israel mi an zai tuk tikah vulei cung hruaitu a lung a sau bik timi Moses kha ai tuar ti lo. Moses nih zeiti maw Israel mi hna milungruh phun Pathian a dohmi phun zoh u ati ka zul u zoh u lungpi chungin ti cu kan in pek hna lai. Na fiang maw? Pathian nih an pek hna lai ti lo in zai. Aw ke a ka hman ko cang cu. Mah cu bak cun a thin a hun tuk ve caah Israel mi nih an doh tuk caah ti khuaruahhar tam tuk a tuah piak hna an doh peng ko caah Moses nih ai tuar ve ti lo i Pathian nih lungpi chungin ti an pek hna lai ti loin ke a ka an hman cang i Pathian nih bia va chim a ti lio khan zeidah tuah? Ṭha a lak ṭhan i lungpi cu a tuk bak ko. Ka zo lo lungpi chung cun ti cu a chuak. Israel mi nih an din. Sihmanhsehlaw Bawipa a lung ai lawm lo. Kha. Lungpi a tuk caah zeiti? Bawipa ai lawm lo ee ti. Zei ruangah dah Bawipa cu ai lawm lo tiah cun bia va chim a ti lio ah a tuk i Pathian nih an pek hna la ti loin ke ah ka a hman caah Pathian nih zei ti Moses, Israel mi hna hmai ah na hman dingah kan pekmi ṭhiangṭhunh hmangin keimah sunparnak pe loin nangmah sunparnak caah kia ka nan hman caah Kanaan ram khi zoh ti. A lang tlang lawng in na hmuh lai i na lut lai lo ee. Ka zolo cucaah kan talent, kan laksawng, kan nawlneihnak hi hruaitu nih cun a kan petu Pathian duhnak ah kan hman thiam a hau. Ka chim fiang maw? Nihin ni ah kan ram nih kan i cawnpiak cem cu nawl nawl ngeih thluachuah kan ti. A ṭha taktak. Asinain nawl ngeih thluachuah timi hi Pathian nawl ngeih dawh chimmi si cu. Kannih cu Hallelujah voi 70 kan au la hei ti bantuk i a au mi paoh thlaw in chuah hna seh hei ti bantuk. A au lo mi cu in chuah hna la seh hei ti bantuk. A au a autertu nih khin zeidah an duh cem nawl neih an duhmi si. Si fiang maw? Ṭhu ti le ṭhutter dir u ti le a dirmi paoh thluachuah hei ti bantuk si lo cu. Bible nih nawl ngeih thluachuah timi cu zei? Pathian nawl kha ngaite um kha a chimmi si. Nai ah kan hawipa kha kan hawipa nih sia peng ti le hawi ti le ah na crusade ah hin hallelujah voi sarih a bai tel la maw? Ai tel la lo a Pathian bia te ka chim ko la au caan zong um la lo ka ti la ka rak i khawm ve la a um lo taktak cun kai khawm la hi a ti zia hallelujah voi sarih au cu na rem lo lo ka ti la a a hallelujah ka pom lo cu si lo thathawh ve lo i a hmai i ana an van piah i voi 70 hei ti bantuk voi sarih te auter khi ka chei bak lo ti zia na chei lo hallelujah au tham a fawi te ko cu te na ban ah lung zong an thlaih lo ka ti hallelujah fawi te ko te khatin si ve lo cu huam lo bu ana fial cu a fawi ve lo cu hallelujah au hi a fawi maw fawi lo ti hi lungput ah ummi si Ka sim fiang maw? A ṭha ko timi caah cun zei voi 70 fawi ding au. A herh lo timi caah cun voi thum au kha ban a rit taktak. Anai auter hmanh ah sa men cawi hom lo le hallelujah an ti ti lo. Hallelujah cu na pom ko ti ka ti le ka pom ko ti. Ana auter khi ka pom lo le si mi lungthawh ve lo i auter khi ti le ka ti hram le cuti si ahcun hruaitu nih hallelujah kan au la an ti lo ah khin nangmah lungtho tein kum khat ah voi zeizat na au ka ti le ka au lio ka thei bal lo ti. Lungput cu cu ka chim duhmi cu lungput te bak kha si. Le cu ca cun Pathian nih Moses zong cu a ṭhet ve te khan zeidah a tuah ti zoh lo. A tuah tikah lungpi ah bia va chim ti ti. Keimah nih ki ka pek hna lai ti tikah bia chim ti loin ṭhiangṭhunh kha rak hmang tuk cang ko. Hman kha ai ziak tuk cang i. Ka zoh lo. Kan aana neihnak, kan nawl neihnak hi hman kan i ziak tuk ahcun Kanaan ram sunghnak si. Chim fiang maw? Mah cu bak cun bia chim loin a man bak le a tuk bak le Pathian nih kha kan pekmi hmangin keimah sunparnak pe loin ke ah ka tinak ah mah le mah sunpar i peknak ah na hman caah Kanaan ram na sung lai timi si. Kan i din lai. Kan zulh kan dihlak hin. Cucaah Pathian nih a kan pekmi kan laksawng cio le kan pahrang hi hman kan thiam ahcun thluachuah hmuhnak a si i kan hman thiam lo ahcun thluachuah sunghnak a si. Kha. Mah kha khawh khan zeidah kan cawn cang lai ti cun kan i din lai i tuchun cu Moses kong lawng ka chim ko lai i mah kha khan Moses nih Israel mi zeitin thlah hruai hna timi te kha kan peh ṭhan te lai. Ka van peh ṭhan ta ka duhmi te cu hruaitu le ABC ka ṭialmi ka thei ti lo kha mu. Zeizah tiang rian ka thei lo i not ka la ve lo kei kha mu. Zeizah ha 2B tiang te kha si la kan zoh lai. Hruaitu le ka ti lai. Hruaitu le phunglam bylaw kan ti lai cu te. Hruaitu le phunglam bylaw timi kan zoh lai i I ka chim lengmang mi kha sui cun ram pakhat a si zongah miphun pakhat a si zongah khua pakhat a si zongah ram pakhat si ding i a herhmi cu zeidah si tiah cun uktu le ukmi le uknak phung hi khoika hmanh ah ṭhen awk a ṭha lo. Le tutan i ka chimmi na pennak tlung cang ko seh ti Bawipa thlacamnak kan chimmi zong ah hin vancung pennak a si caah pen pengtu an um, pennak phung a um, pennak tang i ummi an um. Le hihi vancung tiang a um dingmi a si. Le ka chim cang bantukin hruaitu le phunglam te ka ti tikah hin bylaw kan ti tikah hin a biapi ngaimi cu ka zultau kan dihlak in sual le sual lo, palh le palh lo tahnak fung cu nawlbia hi a si. Kha bylaw ti. Cucaah cun pakhat nak kan theih a herh bakmi cu zeidah si tiah cun hruaitu nih cun kan i hruainak ah zei bantuk phung dah kan neih. Tahchunhnak ah Zophei Fellowship ah na um a si ahcun EC na si maw Khrihfa upa na si maw zei na si tikah pakhatnak na theih bak dingmi cu zeidah kan bylaw a si, zeidah kan phung a si ti kha na theih bak ve hau. Le cu tikah cun tuani ka van chimmi ah khan i ṭanh le ṭanh lo timi hi bylaw nih hin sungphiat a tuah cu. Le tahchunhnak ah kan ṭanh ngaimi pa a si zongah khan kan phung ning a si lo ahcun na palh ti ngam ding si dawt ti ahcun mu tu ka chim bantuk khan. Le cu caah cun Israel mi hna zong hi Pathian nih zeidah a tuah ti ahcun kha ka chim cang i Israel mi hna zong hi kum 400 sal an rak tan ah khan zeidah an neih lo ti ahcun ram an nei lo, hruaitu an nei lo, phung zong an nei lo. Ram an neih lo caah i uknak an ram phung zong a um lo. Egypt sal an si ko ca khan Egypt mi nih an neihmi phunglam kha an rak zulh ve mi kha si ko. Sal an si cu mu. Le sinain an van Pathian nih a hruai hna i Moses hmangin a hruai hna bak tikah khan an theih cangmi cu Pathian nih Israel mi uktu dingah a hruaitu dingah Moses kha a thim. Theih cang. Cu tikah an kal tikah tu ka chimmi kum 40 an kal tikah khan Kanaan ram an va phak lai cang caah khan bia an ceih te tikah ahodah a palh ahodah a palh lo timi kha Moses nih amah nawl in nangmah na palh nangmah na palh lo ti a ngah ve lo cu. Cucaah cun khati khan a ngah lo caah ningcang tein ahodah a palh ahodah a palh lo zeidah tuah ding si zeidah tuah lo ding a si timi vialte sungphiat chiat tuahnak dingah khan zeidah a herh tiah cun bylaw phunglam a herhmi si nawlbia a herhmi si. Ka zul lo cucaah Pathian nih ram kum 40 ramcar an vah lio ah Sinai tlang ah zulh ding phung a pek hna kha. Sinai tlang ah zei kan ti? Zulh ding phung ti. Sinai tlang ah phung a pek hna kha. Cucaah cun phung a pek hna caah Moses nih khan cu vialte phung cu Sinai tlang ah phung a lak tikah khan tuchun ah ka van chim duhmi te pakhat cu zeidah si tiah cun Moses kong in kan cawn dingah ka duh ngaimi thil pakhat cu zeidah si tiah cun ka zul kan dihlak in Moses nih Israel mi ting tampi kha amah lawng nih bia a ceih hna i aho nih Moses lawng nih ti cu te khan Moses kha a buai tuk cang le mah kha kan i cawnpiak a herh ngai mi cu kha bak kha si le Moses kha a buai tuk cang i a nupi a pa Jethro nih a hong tlawn ka fian khawh nak hnga ding caah a pu nih a nupi pa nih a hong tlawn le a nupi pa he zong biaruahnak caan nei loin Thil a hme te piatana tiang kha aho sin hal an ratpi. Moses sin lengmang khan an ratpi te khan Moses kha tu lio hol cu a busy tuk cang. A lungre zong a thei tuk cang. Le cu tikah cun a pu nih zei a ti tiah cun na mi hruai ning le na mi uk ding hi a si lo cu te a ti. A dihlak pi khan nangmah lawng nih bia ceih phung si lo. Le cu caah cun nawlbia biaceihnak ding phu nan neih bantuk te khan a ti. Ka zulh ni lakin minung 50, minung 100, minung 1000 a uktu ah hruaitu thim hna law ka chim fiang maw? Moses nih khan hihi kan cawn ngai ding a simi cu tahchunhnak chim bia mu. Tahchunhnak ka chim bia chairman kan ṭuan tikah maw asilo asile hruaitu kan si pastor kan si tikah maw tahchunhnak ah Pastor ka va ṭuannak ah keimah lawng nih ka ṭuan la busy tak in ka ṭuan lai. Tlam a tlin a si le keimah lawng nih ka ṭuan ahcun zei keimah thawng in ti lungput kan nei kho. A nangmah thawng ma kan si ko a ngat a nuam ngai cu mu. Tlam a tlin lo tikah te le zai keimah ruang ah tlam a tling lo kan ti kho ti lo le zai nan ka bawm ve lo cu te keimah lawng pei nan ka rin cu ti kha si hoi cang cu le pakhat lawng ṭuan kha a ṭha hrimhrim lo ka timi si. Cucu Jethro nih a theih tuk te khan Moses kha a chian a pekmi cu zeidah si tiah cun piahtana a hme a nganmi vialte kha zei nangmah lawng nih sun tlak in phisin hlah a phung si lo a ti lai. Mah cu bak cun minung zakhat uktu ti minung zakhat uktu minung zanga uktu ti minung thongkhat uktu ti a daho hruaitu khan a thim hna lai cu a ti mi si kha ka zulung nih lakin cucaah nawl neihnak hi i cheuh bauh cio ding si kha hi hi midang midang sin ka cheu ahcun power sharing kan ti le mu power sharing kan ti le nawl kan neihnak kha minung hi i cheuh bauh cio ding si minung ca a sunglawi bikmi cu ti hmat piuh si ti hmat piuh ka van ti kawl ka van hlan ti i theih i ve khi si cu ka chimi fiang a fiang a fiang thiam dak maw mi an min te van auh khawh bak khi zai a sunglawi tuk cu ani pa ti van auh khawh khi te tahchunnak ah tahchunnak ah lian hmun sa khawng ra sel ti Genesis pa zei nan lo sela Genesis pa ca zai a nuam tuk cu fiang maw a min te a van auh khawh ve mi ti a van theih ve mi kha a sunglawi taktak cu le hruaitu nih pakhat ah kan i zuam ning cu kan hruai mi hna hi kan theih hna bak awk si na min ho ta si kha ti lengmang kha minung ca khan a feeling au ka chim fiang kha a ti mat kan i piu lo nak a langnak cu le kan nungah khan ka Facebook ah ṭham lai ah tawi tein ca ca ka ṭial le Laimi kan zia ah kan i ṭhin awk ah ka duhmi cu mi kan i hngalhter duh lomi hi si ka ti ka chim fiang maw kan hngalh ko mi zong zai i hngalhter lo phun um khi ke ka rem lo taktak mi cu a hleicen hruaitu nih cun zai kan neih bak lo ding mi si le cu caah cun atu atu ka chimmi kha cu minung kan i kher le kher lo cu si lo maw kan min kan i theih te hna theih lo te hna a neih cu Norway ah ka kal le ka ton mi te pakhat ka van chim ta lai Nor Nor Norway ah ka kal le pakhat pa te hi pakhat pa te hi zei ti cun tlangval no te si le a holh duh ti lo an ti crusade ka tuah le amai hen a thu le ka cawnpiak le ka chem le a ngai le ni hna ni ve ko a theih dik a holh duh bak lo le ka tlunnak kan siarven pa nupi sinah khan a fel bak sei kha ka pa te kha ka ti le aw siapa fel tuk ko nain a holh duh ti lo le ti Zeiti ne ka ti le a holh duh ti lo le ti le holh ma thiam lo ka ti le a rak thiam tuk na a holh duh ti lo ti a mak ding ti a holh duh bak ti lo ti ko le zia a holh duh ti lo ti le kan thei bak lo ti sianginn zong a holh ti lo ti ti a holh ti lo le a holh duh ti lo le holh lo bak kan um le a nu hi a caan caan te hin a duh mi chim an ti le kan chairman pa nupi nih cun kei hi a ka tlaih chan tuk le a caan te ahcun khosuai ka duh ti nai a ka chimh tawn ti holh a thiam lo zong si lo cu a holh duh bak ti lo ti ah ton ta ka duh e ka ti le khan rili kam ah kan i khawmhnak hi an bia an hlan mi rili kam an khuai do tuk le mah cu ahcun rili kam hotel ah ka riak le rili kam ah atu bantuk kan cawn i kan i din karlak te ah khin ka auh ka auh le personal ten bia kan ruah ta la ka ti le a ra ko ra le kan thu le zei ruangah thlan a holh duh ti lo tiah khan ka hal le mah kha hlan tiah khan holh khawh a sunlawi zia ka chim holh khawh mi hi mu vulei cung i a holh kho lomi an tam zia cui kan nih kan hei holh khawh mi a sunlawi zia holh timi cu kan nunnak kan chung in kan ruahmi bak kha bia an chim si ti pawl ka chim ta le zia na holh khawh ko bu ah hin holh hi tluk a sunglawi mi na holh lo ka ti Sayapa ka holh huam ti lo ti. Zia na holh huam ti lo ka ti le Laimi pawl sin holh ka huam lo ti. Zia na huam lo ka ti le kan i khawm le Cung cung kum zat thlen a si an ka ti le kum hlei nga ka ti le a thaizing ah cung cung kum zat thlen a si an ka ti le kum hlei nga a hmai zat kan i khawm le kum zat thlen a si an ka ti than le the same person asks the same question many times to go ka chim fiang maw tang zat thlen a si ti le tang sari thaizing ah ra le zei tang zat thlen a si tang sari ka chim le tlai maw kan i kher taktak lo cu ti an kan kher taktak ahcun si lo maw kum za thlen a si ti an kan hal voi khat kan chim hna ahcun ti zarh khat tal zong theih ding si zarh hnih tal zong i khernak taktak ti mat i piuhnak um ṭung lo khin lu hmu i sol kei zong si cu ma hi cu sa tu ka holh tam lo ka ti mi cu saya pa na fale cu pa zeizat men si ti phak ka i pali thaizing kipi ngakchia kha pa zeizat men si ti ṭha pali ti thaizing kip tu i saya pa na fale kha pa zeizah ti lang kan i hal nain kan thinlung in zai kan i kher taktak lo cu kan i cinken lomi cu khayu kan i saih lo nak a langmi si cu cu fiang maw cucaah cun tu ka chim lengmang mi ka si cucaah cun minung nih hin a ṭha cemmi cu zeidah si cun i theih si cu ti hmanh i piu si cu lakha tu kan chimmi te cu mah kha tikah khan zoh lo power sharing kan timi hin a biapi ngaimi cu zeidah si ti cun kha tikah nawl neihnak kha ho nih dah tlaih dih Moses lawng nih cucaah cun rian hme te zong aho sinah thlan phakpi cang Moses sinah minung pahnih bia el zongah Moses sinah pahra piatana zongah Moses sinah zei he dah ai lawh cang ti nuhmei hruainak phun ka u cite um lo ti na nu va hal ti phun lumro cite cawk lai zong i nu le lo cu ngah ti lo phun te zei tuah le kha bantuk khan Moses nih khan chun ni tlak a busy le caan hman a thiam ti lo ka zolo hruaitu nih cun time management caan then thiam a tha na fiang maw ka thawng chimnak ka chim tawn mi cu zei dah si tiah cun Pathian nih minung vialte hi thleidan nei lo tein ang khat tein a kan pek dihmi cu caan si nazi 24 si ṭhen zia na thiam lo ahcun chun nitlak ka busy ka busy ti zeihmanh chuahpi lo fawi te kan hawipa hi busy kho tak kan van chawnh ka busy tuk eh ti lengmang le tu zarh chung hi tluk na busy hi zei hme na tuah ka ti le ka tuah hu ha mi zong um lo ti busy ngai tuk zeihmanh chuahpi lo fawi te cu le kei hna hi kan fiang khawh nak ding ca mah kha caan kha manage thiam ngai hau cu le hi ka chim tawn le mino sin zong ka chim tawn mi cu ni khat ah nazi 24 um te kha nazi 24 hi pathum in phaw hmanh Sitong le na seli kan ti ti ka zoh lo. Asiahcun nikhat ah nazi 24 hi Pathian nih a kan pek cio mi cu mu. Nikhat ah na taksa pum cawmnak ding caah ti. Nikhat ah na taksa pum cawmnak ding caah nazi 8 peng rian ṭuan lo na sifak bak lai lo. A fiang maw? Sile pahra hei ti hei ti si ti tahchunnak ah pariat lawng te kha pathum si cu mu. Kha asiahcun nikhat ah hin na pum cawmnak sa Malaysia zong ah nikhat ah hin nazi pahra lengmang ṭuan kan si fak hnga maw? Fak hlah ti. Asiahcun hika pahra si cun kan paruk tang ti. Nikhat ah paruk lengmang it sala te. Sibawi pawl nih nikhat in nazi paruk i hen zai ti ciam ayi. A ṭhi bak lo ti si. Oh, Malaysia cu ih le tlai ti. Ih le tlai, thawh le tlai le ih kha usa kha van pek deuh zong si zong le. Ti pahra it ko ne si. Nazi pahra it na phing dih la. Ka fiang maw? Mi khu chim lo um lo cu. Asia cun hika pahnih kan zu pahnih pahnih kan zu ahcun kan pali tang la ti. Kha. Ka fiang maw? I caan zongah ṭuan caan zongah pahra pahra ti. Facebook zoh chan si zoh hlah ka ti lo. Pahnih zoh ko caan ni khat ah tam tuk rih si. Cu pahnih te tal cu si lo maw? Na thlarau ca zongah na hruaimi hna caah ca hna rel. Hruai hin zeitin thla si ti zong kha nihin ni ahcun ka zolo nihin ni ah nun cawn duhmi caah cun phone in cawn khawh dih si. Na fiang maw? Kha ka nung ka chimmi si cu lettama ka si lo. Thiam cu ka thiam. Payan ka si lo, ka thiam fawn. Le ka va kal le inn dot thum an sak ding mi ah khin tlakrawh a zeizah dah a lut lai ti ka tuak khawh. Zei in phone in ka chim fiang maw? Cu tiang cun phone hi hman thiam ahcun zei zeizong vialte cawnnak ah a tling cu. An khuaruahhar tuk le payan pa nih zeitin thla kanmah pawl inn sa man nih kan tuah khawh lomi cun ti le phone an neih lo maw ka ti le neih e ti le pe tlakrawh cu le mah paruk si le mah hi tung tung kar ma cu za si le thlo na za kal lai ti cu tuak lo kal kho la te ka ti le ka chim ka chim le ai lawm tuk le phone that ning he tu lawng ah ka theih ti ka chim hiam caan hman thiam ahcun ti. Cucaah cun hruaitu nih kan i ralrin a haumi cu mah kha kei na hi mu Pathian thawngin Mizo holh ka thiam caah Mizo nih an ka dawt. Falam holh ka thiam caah kanmah Hakha sin in crusade ka tuah le Falam sin ka tuah hi ai zat. Falam nih atu zong Falam nih ka sawm mu. Falam nih atu ti cawk lo Falam nih ka sawm. Online zong ah zei kan ti hnga kan i hlawkpi tuk en ti le he te ka chim ter le. Zeimaw caan ah cun ram a ṭhat lio hna kha cun ti niruk ni te hna ah hin pheihsa te hna i pasarih hna i tong. Ka chim fiang maw? Falam lei nupi ṭhit ti bantuk ti kanmah lei ti bantuk inn thar thlacam ti bantuk an ara minung pasarih ka si lo cu. Kha pheihsa vialte kha keimah nih khan ka kal kho viar lai lo cu. Cu tikah cun zeidah hau cang tiah cun zeidah ka zoh tiah cun Mirang nih fasting put to fat an ti. A biapi cemmi le a biapi lomi kha na thleidan thiam a hau cang. Cu tikah cun ka busy na timi busy cio cio ah khan zeidah tuah ding tuah lo ding ti kha hruaitu nih kan ṭhen thiam bak a hau cang cu. Le kha bantuk in nikhat i pheihsa pasarih hna ai ton tikah khan zeidah ka zoh tiah cun pheihsa cu ka rel dih lai i nupi ṭhit maw a si, inn thar luh maw a si, te thih lonak ngaihchiat dah a si ti ka zoh dih lai. Le zeidah usa ka pek lai tiah cun thih lonak a simi paoh kha kan i hlat deuh ma hlat deuh lo ka tuak lo. Salawh rualchan deuh si ma si lo ti kha ka tuak lo. Cucaah cun Khrihfa pakhat ka sinak ah Pathian rianṭuantu ka sinak in pheihsa pasarih ka rel lai i lunglawmhnak le a simi paoh ka hlawt lai. Cu fiang maw? Cu tikah ngaihchiatnak a simi lei paoh kha usa ka pek lai. Cu bantuk tein thil kha ṭhen zia kan thiam ahcun rian kan tuahmi kan busy mi kha man nei tein busy si. Kan i daih viar lo cu. Le kha bantuk ah khan atu ka chimmi te kha mah cu bantuk te cun caan zong hi phawt thiam a herh. Ka nu Bible ca va kan rel piak hnik ka ti tawn hna le sanya pa ka mit khua hmu lo ee an ti le aw si maw ka van ti le inn an phan le Facebook cun hmuh ṭhiam ṭhiam. Bible i ka mit a hmu lo timi zong kha zei. Ka chim kha vialte na caan kha phaw thiam lo ti nikhat ah minute 15 lengmang tal ti na thlarau ca Bible ca rannak ah pe hmanh. Cucaah cun hruaitu nih cun zei ka ti na hruaimi hna kha nangmah nak kan Bible caan thiam deuh ahcun na hruai kho lai lo ee ka ti mi si. Mah nak fim deuhmi hruai khawh si lo. Mah nak a thei deuhmi hruai khawh an si lo caah hruaitu nih cun ka ti mi si cu. Cucaah kan sei uan sa maw sei uan sa lo an kan thim cang ahcun zei kan ṭuanvo kha kan theih bak ve a hau ka ti mi si. Thil zong hi thiam a hau cu. Cucaah kan liang cung i a phan cangmi thil kha cu thiam ding bak in a cawn zong cawn bak zong a hau ee ti kha ka nolh ṭhan duhmi si. Kha ka zolo. Cu tikah nawlneihnak hi ṭhenphawt thiam a hau. Kha tahchunhnak ka chim bia mu. Nawlngeihnak hi ṭhenphawt thiam a hau. Chairman lawng nih a ṭuan a ṭuan a ṭuan la le si lo maw? A tlam a tlin si le amah min ṭhatnak hmuh khawh. A tlamtlin ve lo si le ka tlamtlin lo te ti lo in zei keimah lawng pen ka rin cu tiah thinhannak a chuak kho. Cucaah cun ka chim duhmi cu rian kong a si ah nawlneihnak kong a si ah ṭhenphawt thiam kha a biapi tuk ti kha man chim ta ka duhmi si. Cucaah zei a ti ti ahcun Moses kha a pu nih zei a ti ti ahcun na hruai ning hi a hmaan lo. Nangmah lawng nih thil a hme bik in a ngan bik tiang na tuah viar awk a si ṭung lo timi si. Cucaah 50 uktu biaceihtu ti thongkhat uktu biaceihtu na phawt hna lai i a biapimi anmah nih an ceih khawh lomi lawng kha nangmah sinah an phakpi lai ee a timi si cu. Hihi kan nunnak ah kan i cinken bak dingmi si. Ka zul u. Kanmah nih kan thiam ruangah zeizong vialte ṭuan dih ding a si lo. Na thiam maw? Na thiam ruangah zei? Ṭuan dih ding si lo. Tahchunhnak ah, tahchunhnak sim mu. Secretary kan si ti. Kan fit ngai ko zongah assistant secretary kha secretary pa nih a ti hmanh a piuh ve nak ah zei? Tutan meeting cu nangmah nih record ṭial ti ve phung si. Ka chim fiang maw? Cuti a si lo ahcun zei a min in kan thim hna le pakhat hmanh rian kan ṭuanter ve hna lo ahcun an thinlung ah zeidah um? Ka thim sual lo si ko si lo maw? Khi khi nihin ni ah kan ton cemmi si cu. Hihi leadership kan ṭuannak ah a biapi ngaimi cu mah kha bak kha si. Le khate kha ti hmat kan i piuh ve nak khate tahchunhnak ah thil pakhat kha tahchunhnak sim ya mu. Camping tuah ding si sel si lo maw? Cu bantuk caan zongah nang a hmunhma ṭawan la tu si lo maw? Khrihfa upa lakin nang bus a hlang tu ti bantuk te. Nang cu bantuk te ti rian kan i phawt zam ahcun kha kan rian ning te kan tuah khawh tawk mi te kan ṭuan ve khan a ṭuan tu zong kan lung a tho cu. Cuti si lo hi a dihlak in mah nih zei tuah viar phun a si ahcun tlam a tlin paoh le ni nih thangṭhat le nai lawm lai. A tlin ti lo si le zei keimah lawng pei ning ka rin cu kai deh cawk ve ṭung le na zai ṭhan la le. Cucaah cun power sharing ti le nawl neihnak te i cheuh kha rian ṭuan hlawhtlinnak ah a biapi tuk ti ka theih cu. Ka zo lo minung nih hin uktu si hi hruaitu si hi kan duh cio ve. Cu philh hlah mu. Duh hlah ti phung si lo minung zia si. Kan hawipa nih Min Aung Hlaing hi hi tluk zei rua thla ana hi a hluai bal hnga lo ti. Hi tluk an duh lo ai theih ko mi ti le a zai lengmang le ka sim to le ka dua a rampi nawl neih dak lo ni cu cu nan khua ka ṭha hmanh lo dan buai kha ka ti. Inn 30 inn 40 Khrihfabu hmanh chat chairman an cu le nan buai kha an buai la te rampi nawl neihnak si ka ti. Minung nih kan duh cemmi cu dai nawl neih si cu. Cucaah cu kan neihmi nawl neihnak kha i cheuhbauh thiam, i ṭhenphawt thiam cio kha a biapi tuk ee ka timi si. Nihin ni ka ton lengmang mi cu zei dah si? Secretary nih a dihlak ṭaun lak dih te. Chairman nih a zeizong te ṭaun a fit ko lai a sihmanhsehlaw a kuttang pawl nih khan zei an ti ve cang? Ka theih lo in an tuah. Fiangthiam maw? Cucaah cun kan tuah ko ding man ah khan kha cutin cutin dawh kan tuah hi ti a ti. I theihter ve kha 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 a biapi taktak mi si cu. Cucu Moses nih a tuah lo caah a pupa nih na tuah lai ti a ti le Moses nih eh ti le a tuah bak ko cu. Ka zolo cu tikah Moses zong a tha a dam cang. Fiangthiam maw? Moses zong zei? A tha dam cang cu. Cu pinah khan minung 50 nih an rak phisin khomi piahtana ti pahra nih phisin khomi piahtana tamatu khan a hong chuak tikah amah zong kha Moses zong kha a tha dam cang cu. Ka fanu te hi atu hi kum ruk si le Switzerland ka um kar ah a nu rak i hliam le ruah lo pin thlatling lo in hrinmi si le chuah ka le bak cun ne te si a thluak hi tha tak tak kharuahhar si Covid in kan zaw le lungrawk tu le hong le papa ti le kum li si le papa ti le hawi ti le min ong hlei ma um hlah selo ti na duh deuh Covid kum li minung a thluai that ding mu cu tluk bak si kal cu a bia hal mi le ok thalo nan bia kan hal a upa hi Philip ka ti le Philip Van Nun Thawng tiah min ka sak la upa hi a zia tha tuk a thluak fum deuh ve a upa hi a nu nih Bible ca ka chim le upa thiam le ani nih ani nih rak thiam Oh, ani dai in te na thiam ah hin a upa kha a duh paoh na ro hitin ti hitin ti na thiam lo tuk tin ti a ti lengmang le a upa di le chim ngai le ti lengmang a bek hna beng upa he a upa nih le a ti siang tung le upa hna tap ko Genevieve kan ti le Genevieve ka ti le Philip hi na duh paoh in ti hlah na u si amah chim ngai na duh paoh uk hlah ka ti le uk ding ka nei ve lo te ngakchia cem kan ti cu ti hlah ti hlah ti lo bang ka cunglei nih ti lengmang si ko uk ding ka nei ve lo te Philip ka uk ve lo aho tak uk ve la ti ko a ti ka thei ti le uico te kan cawk piak la na uk ding ka ti minung nih kan duh cem cu nawl neih si cu kha i theih thiam hau cucaah cun a lu cem ka si ti khan nawl neih kha dihlak in lak phung zong si lo a ti sa in phisin viar phung zong si lo kha nawl neihnak thin te khan i then thiam ahcun rian tuan kha a nuam Lungrualnak a chuahter. Cu lo paoh ahcun ṭhatnak a chuah le thangṭhat kan duh lai, buainak a chuah le midang sual phawt a fawi te cu. Cucaah cun Moses kha a pu nih a chimh caah khan minung 100 uktu te, minung 50 uktu te na ṭhen dih hna lai ti le e ti le Moses nih khan a ṭhen dih le amah zong a tha dam cang cu. Cu tikah kha a tanglei nih an phisin khawh lomi piahtana lawnglawng kha Moses sin a hung phan cang. Ka zolo cu tikah buainak a chuah tikah a palh le palh lo kha phunglam dingin kan zoh lai. Na fiang maw? Ka khua si ka peng ka tlang si ai sai lo cu. Cucaah cun nawlbia cu zei ruang dah a herh tiah cun a dik maw dik lo ti tahnak fung cu kan nawlbia le kan phunglam a si hau cang cu. Cucaah cun hruaitu nih cun biachahnak kan tuah lai tikah ti zeidah kan zoh lai tiah cun kan phunglam kha zoh peng hau cangmi si. Ka zolo cucaah kan kan Khrihfabu kan fellowship a ṭhat khawhnak dingah cun phunglam a ṭhat hau. Na fiang maw? Hi a poi ngaimi cu zeidah si tiah cun Laimi cu minung pakhat chat sian men rem lo ruang te hna phung rem kan hmang cu. Pakhat pa va ngiar deuh ruang hna i phung rem ai ti bantuk mu. Pastor nih kum hnih lawng siseh hei ti bantuk hna tuah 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 i a neh hnu i kum hnih hrawng van um hnu i bailo remh ṭhan i ti an duhmi hna ṭuan cang caan i pastor hi ṭam na ti la seh ti pawl kha lungfahnak a chuak lengmang mi si. Le kei hi Pathian thawngin Khrihfabu chung ka ṭuan ti lo tikah hin kan Khrihfabu piahtana ngan deuh a um i pastor kong te hna ceih ding ba a buai deuh poah khin kei cu meeting kai ka huam lo cu. Zeiruang dah meeting kai ka huam lo ti ahcun ka thinlung a piat ta tuk. A si lomi chim luklak ti a si lomi an chim ah khin ka thin hang. Biachim ka thiam ṭung lo le ka zia kai theih le meeting ka kai ahcun biadik ka ṭanh ṭung le si lo tuk mi an chimmi thun lung lung an kan chim ah khin ka thin rak hang cu ka kai lo ṭha deuh ka ti le ka hrial peng. Asinain kan Khrihfabu hrawng i piahtana zeimaw deuh a um paoh ah hin special in general meeting an hong ka sawm. Zeicahdah an ka sawm tiah cun ahohmanh ka ṭanh bal lo. Ka chim fiang maw? Ahohmanh ka ṭanh bal lo. Zei bantuk an ceih ding a si zongah, bylaw kong a si zongah kan phung ah zeidah um ti? Kan phung ning a si ahcun ka unau pa pastor a si zongah kan phung a buar ahcun na palh ka ti ko lai. Le cu ka chim bantukin cucaah cun phung ning tein kan tuah lai i cu hnu ah cun kan phung kha ka zul kan dihlak in phung ning in kan i hruai i bia kan khiah tik zongah Khrihfa caah cun dawtnak chap a hau. Na fiang maw? Cucaah biakam thar nawlbia cu keimah kan dawt hna bantukin pakhat le pakhat i daw law nawlbia kan phung kan bylaw hi zei ah dah a ṭha cem ti cun sual i phawtnak ca a ṭha cem. Dawtnak chap lo ahcun cu pinah cun kan phung kha kan sin piah ning kha ai khat hoi ti dah lo le kan duh ning khan kan lak lai hi cham cu kan rak tuah lio ah cu bantuk pei si ko cu ti ti duhnak si kan ti hoi la le kan mah nih khan kan zam hoi lai le a ṭha lo taktak mi ruahnak si. A hleice in Khrihfa kan i hruainak lam ahcun mu kha atu kan zoh dingmi cu nawlngaihnak cheuhbauh ka timi te kha ti. Cucaah cun kanmah le kan sining te i ṭhenphawt thiam ahcun rian hi a hma a kal cu. Ka zulh dilakin hruaitu nih cun vision kan neih hau. Na fiang maw? Hruaitu nih cun zei ka ti? Vision kan neih bak hau cu. Vision neih lo sawhsawh i kal sawhsawh pung si lo cu. Tinhmi te kha kan neih piak hna lai i tukum ah cu bantuk tal kha bantuk tal tiah tinhmi te kan neih ahcun rian kan ṭuan tik zong kan tha tho. Tahchunhnak ah chungkhar in chim si lo ti. Chungkhar hmanh khin kha tukum ah cutin cutin rian kan ṭuan hna lai le kan dihlak kan thazaang kan chuah hna lai le motor kan caw la awh kan ti ahcun si lo maw? Cu bantuk tinhmi pakhat te kan chiah ahcun tinhmi kan neihmi nih khan kan ṭuanmi ah khan thathawhnak a kan pek. Punghman sawsawh i kal pek nih sin Malaysia hna hi kum thum ka um cu nan theih ko. Malaysia hi a ram a ṭha tuk nain sau deuh um ahcun ngon si. Kan thluak a bu dih. Mah hi zei ruang ah si ti ka ruat le refugee bo ah kan si ruang lawng han a si theng lo. Le ka hmuhmi pakhat cu zeidah si ti ahcun ka zoh lo fur, ṭhal, khuasik ai thleng ve lo le. Na fiang maw? Lai lei khi ti fur hong si ahcun zei fur feeling te um. Ka chim fiang maw? Fangvui a za kan van ti ti. Zil a za kan van ti le fur nih nikhua ai thlengmi nih khan kan lungthin te van thlenter ve cu. Ṭha la van chuak la zai. Ṭha lungput te ti. Ngahring dawi te hna tha hung chuak cu ti. Le kan khuaruah kha mah kha ya ti hung chuak mi nih khan a ya ti lei ti khan kan khuaruahnak kha a thlen lengmang. Khuasik a hung si ahcun Christmas te ti. Ka zolo Malaysia hi ai thleng ve lo le kan i thleng ve hoi lo. Khuasik feeling zong um lo cu. Fur feeling zong a um lo tikah khan ruah bon peng ruah peng i ngon a fawi te. Malaysia pastor ka ṭuan lio kha kan hawipa nih eh sia peng Malaysia pastor ṭuan lebang cu aw phone an kan chawnh tuk nain kan hngawng kawi dih ti kalpa zong ai ti lengmang kan chawnh lo zong kan hngawng a kawi cang ti cucaah cu tu ka chimmi si cu minung kan ruahnak te kha zeitin thla ti thlen nawn deuh ti kan phunglam zong van thlen nawn deuh cucun a ṭhatnak lam a si ahcun ti minung van i hliphlau deuhnak ti bantuk pawl ti kha bantuk te te kha kan tuah lengmang lo ahcun a si thiam lo cu kha saupi ka chim lai lo caah cucaah cun Moses zong nih khan nawlngaihnak kha a ṭhencheu tikah amah zong a tha a dam cu tikah a um sawsawhmi si ti lo anmah le sining cio te ah anmah le an rian hma te kha an ṭuan cio tikah khan Moses nih Israel mi kha tluang tein a hruai khawh hna kha le tu ka chimmi ka nolh ṭhan lai Thlantlang peng i hruaitu lakah a ṭha cem ti an rak ruahmi hi Dr. Sang Or Thau si le TABCGS a ṭuan ah hin Thlantlang peng Baptist i Khrihfa upa min hi a bai hat dih ti si. Ka chim fiang maw? Zung ah a ṭhu la le anmah khua pengtlang si lo mi ti khuate pa nih zung ah hong lut la le ani pa nan dam maw a ti khawh cu. Cu nih cun zeidah chuahter? A ka theih. Na fiang maw? Ka min a ka theih. Cu nih khan dawh tam tuk dawtnak neihter cu. Theih lo ding i ruahmi hna an min kan van auh khawh tikah ti. Aw a rak ka theih hi te ti te kha nuam tuk cu. Kan nih cu kan nih cu TV kha za ko cu kha pi khan nan mah te vai pe ko. Na min ho dah si kha ti lengmang ahcun voi thum na voi li na kan i hal ahcun si lo maw? Kha yu a ka sai lo ti kha a fiang tuk cang cu. Dawtnak taktak a nei lo ti kha a fiang cang cu. Kei nai mah hi ka si cang cu buainak cu. Minung tam tuk hmai kan dir cu mu. Rawhrawl ah kan khawh tu hmanh kan thei kho ti lo cu. Kan tlawn tuk tikah khan kai zuam len zong khan cu ca cun kai zuam mi cu chairman tal secretary tal ti aw kan rak ṭhut mi tal cu amin tal kha thei ning ti kha cu kai zuam ve ka chim bantuk in hruaitu kan si ahcun kan theih bak hau cu. Atu American zong an piahtana cammi kha bak kha si. Atu Malaysia dong nan nan si lai cu. Zarhpi an hong i khawm lai ti. Khi kar hong a ṭhu mi na member hna kha na thei la lo. Kei zong Malaysia ka ṭuan ah khan ka thei hna lo. An sam te hna nu hna an van i center ve se ka tawi te hna an van ti la Times Square ah rian an ṭuan le mirang holh in ka va chawnh hna. Ka member bak kha. Fawi ve lo cu aw. Kan dir le zat pahnih lo na rak khawm cu mu thla dah voi khat te lo na khawm cu mu. Na le Times Square ah rian an rak ṭuan le thil cawk ka va kal le tuluk ah ka ruah ko hna an sam na hong sen an ngo ve cang cu mu. Ka va kal le mirang holh in ka chawnh le saya pa na ka neng ah an ti le Laimi mun a si ka ti le na member ka si hi te ah kan thei ko cu mirang holh thiam thiam lo kan ti le se ko cu kha kan i pehtlaihnak kha ti kep a tam tuk cang cu kha US zong an buai cemmi kha bak ka si US pastor pa nih a member pa kha a kut a thlaih in ti le nan dam maw ti le dam e ti le eh kha si reng si reng zeitik thla Malaysia nan hong phak nan phaknak sau maw ti le siapa kum hlei nga na ka si cang ti a member kum hlei nga a si cang mi hmanh zeitik a phak i a min ma theih lo ahcun zai zeitik thla dawtnak cu naih la cun a ka daw lo a ka kher lo a ka thei lo tik a fiang tuk cang cu cucaah cun atu ka van chimmi te kha si hruaitu labang nih cun kan cawn bak hau ma kha hihi kan buai cemmi cu nawlngaihnak ṭhen boh te hi tu zong ka chimmi kha si chairman nih vice chairman zong si lo maw nang na ruahnak zeitin thla si i ti ve phung si cu kha cu bantuk keimah cu ka kal cang le nangmah cu a ṭawan la ve aw si lo maw kha bantuk te te kan i tinak nih khan thathawnak a chuahter cu. Cuti lo sile amin in vai kan si sawsawh la le vice secretary assistant secretary sile zeihmanh kan tuah hlei la lo le. A dawh dah cu zei zei an ti lai. Amin lawng pei ka tuan ko se duh ning tuah hna ti ka chuak le le kha khan dai thlan zong a chuah ter ve cu. Le kha te te kha kan herh cemmi le si kan herh cemmi thil pawl te kha ka van chim bia si kha kan lan rih lai. Ka zul ka dihlak in hruaitu nih cun Khrihfabu caah a biapi bikmi cu i pumpek si. Zei ka ti? Oh. Hruaitu caah a biapi cemmi cu dai pumpek si. Mah hi hi Laimi nih kan i ti sual tawn min zeidah si ti cun a fimmi theng maw ti bantuk te a thiammi theng maw kan ti kan Kawlmi hi an i pumpek ṭung lo ahcun hruaitu caah thim bak lo. Khua pengtlang in nan chuahpi zong ah mu a hlehchia phun zong an chuahter hlah u Khrihfabu a rawk. Ai pumpemi thim ko u. Malaysia te hna cu hi ka rak ṭuan bal ve ka theihmi si cu khua pakhat in ti bantuk te na van chuahpi cio tikah ai pumpe lomi ka thim hlah u khua a rawk fellowship zong a rawk a fim deuh le biachim thiam deuh ti men men kha ngah lo cu an i pumpek ṭung lo ahcun ka zo lo Khrihfabu ah Pathian rianṭuannak ah a biapi bikmi cu i pumpek khawh a si. An i pumpek ṭung lo ahcun zai an thiamnak kha a lak bak si. A ngaingai te te cun Malaysia i EC te hna ṭuan dingah Khrihfa upa hna ṭuan dingah hin fim tuk zong a hau lo. Mirang holh thiam tuk zong a hau lo. I pumpek kha biapi mi si ko. Zei ruangah cozah taktak ton hernak um lo cu. Ka chim fiang maw? Mirang holh taktak va hman i cozah hna va hman tiang tiang a hermi um lo. Cucaah Malaysia Fellowship hrawhran i kan herh cemmi cu dai. Khrihfabu ca i ai pumpemi i si khua ca i ai pumpemi si cucu hruaitu ca a biapi cem cu i pumpek bak kha si. Kan nih cu kan ti hna le ani hi ca ca thiam le ti so zong an i pek hlei lo ahcun a dih bak. Hi cu ka chim lengmang mi si. Tahchunhnak ah Malaysia ah hin tahchunhnak chim ya mu. Tahchunhnak ah Zophei nih hin thil pakhat khat piahtana tong u law zapi phisin kho zong a si hlei lo cu. Tahchunhnak ah UN lei piahtana taktak zong va si seh law phisin thun an um ko cu mu. Khrihfabu caah cun a biapi bikmi cu Khrihfabu ca i fellowship ca i caan a pe khomi ai pumpe kho bakmi kha kan thim hna ding si. Ka zolo hruaitu nih cun kan covo lawng si loin kan ṭuanvo kan theih a herh. Na fiang maw? Ṭuanvo ai thei i ṭuanvo ca i a pum ai pemi kha Khrihfabu le fellowship nih kan hlawkpi cem. Sisep ka ṭuan lio ka ti pek ka ti pekmi cu hi ka chimmi hna cu ko. A hleh cia phun zong ti hlah u ka ti. A hleh pia a hleh cia phun zong ti hlah u. Mah le khua tlang cio caah fellowship caah ti ai pumpe khomi paoh kha van thim u ka ti. Laimi kan poi cemnak cu mah kha si. Khrihfa upa ṭuan duh ngai ko zong e tukum cu ka ṭuan kho la lo hei ti phun i ti ter. Thim lo taktak le thin han hoi ti. A buai taktak. Norway ah ka kal le Khrihfabu upa thim an rak buai tuk cang. Siapeng ruahnak kan cheu an ti le ka ti mi hna cu. A si ahcun tukum cu hitin an ti la ka ti. Me zong pek loin i thim loin kha tukum Khrihfabu caah ka pum kai pe kho lai Khrihfa upa ka ṭuan kho lai timi kut thlir u nan ti la le Khrihfabu caah ka pum kai pe lai ti a thlirmi paoh kha nan thim hna lai ka ti. Zeicahtiah Norway te hna cu Malaysia bantuk zong si ti lo cu zungzal umnak ding mu. Cucaah kan rian cia zong ai kha lo caah Khrihfabu upa ka ṭuan lai ṭuan ka duh. Tukum ca ka pum kai pe lai timi kut thlir u Khrihfabu ca hodai pum pe lai nan ti lai le a thlirmi paoh nan thim hna lai. Ti le. Annih cu takhan an i thim cu anmah mirang pawl mu Norway mirang pawl. Zei an ti? Khrihfabu ca chairman ca ahodah kum hnih ai pe kho lai an ti le. Mah cu vialte lakah pakhat nih a khoi keimah Khrihfabu ca kum hnih kai pe lai ti ko. Ka rian zong a chawng deuh ko le Khrihfabu nih cuti i an herh ahcun kum hnih kai pum kai pe lai chairman ka ṭuan lai an ti le ṭuan seh an ti le. Ai pe bak kum hnih. Kha ka sawng cang u, kum hnih kai pe ve cang le hmai kum cun ka Khrihfabu caah si loin chungkhar caah caan ka pe cang la hodai pumpe kho lai ti le keimah an ti. Kan nih Laimi cu duh tuk ko zong ah ka thim lo ei ti phun. Thim lo taktak le khua le an ka thi hei ti ma so ka celh lo cemmi kha bak ka zolo cu caah ai pumpe khomi thim ding an si. Na fiang maw? A biapi cemmi cu pumpek si cu. Norway ka chimh hna le kan Khrihfa upa nih siapeng cu ti kan ti ahcun ahohmanh an ban cun thlir hoi la lo mi cu ti. An thlir lo na thim lo ko hna seh ca ka ti. Ka chim cu cawn a hau cu thil thil timi cu. Le cu caah cun Pathian rian kan ṭuannak caah siseh hruaitu kan sinak khan a biapi cemmi cu ka bia ka dongh lai caah khan i pumpek si ko ee. Ka zolo kan dawtmi hna caah caan kan pek khawh i kan dawtmi hna caah chawva kan pek khawh i na fiang ti pa nih nu a dawt ahcun si lo maw a dawtmi caah caan a pek khawh a nawl a ngaih cu bantukin fellowship le Khrihfabu kan dawt i hruaitu kan thim ahcun a donghnak cem ah chim ka duhmi cu ka bia ka fun lai caah na huam ah huam lo ah mi nih an in thim cang i na rian a si ahcun na ṭuanvo a si ahcun na ṭuanvo kha thiam lakin cawn i tim fiang maw Voikhat cu inn kan inn, inn sak kan zoh le Kawl pathian pawl kan thiam ngai cu inn dot nih sangmi bak khi pakhat nih tlakrawh he lak le a hlorh le a cung dot nih nak ummi nih khin rak tlai tang bak in a hlorh le a rak tlai an sonh pah te bak in a hlon le a tlai le bia ni ruah ko kan hawipa nih zoh le an thiam bak si ka ti le kan hawipa nih aw te pawcawmnak caan hmanmi cun thiam bak te vulei cungah hin khua ka tuak ka tuak le pasitor hi santlai lo cem nan si a ka ti zia inn sak le pastor cu zei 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 dah ai san zei zei dah na ka ngiarnak um ka ti le ka zap le zoh ca an nih cu an pawcawmnak si le khi tluk khin an thiam le pasitor nan pawcawmnak nan hman le sermon nan thiam lo ning ti tlak kan si cu kan i pumpek lo zia mu lai lei pastor cheukhat le bang cu lo thlawh pah mu thing phurh pah kan hawipa le bang cu lo thlawh pah thing phurh pah cun niruk zan an pum ti le an chat set mi pan ka chimh le Thawngṭha chim dingin Baibal ca a rel ti. A rel dih bakin Baibal ca kha a khuh ti. Thla ka van cam ta la ti le thla cam le amen a ti le a relmi a philh ti. La ubak si cang. A relmi cang le a chim ding a thei bak ti lo ti. Thla cam le amen a ti le a relmi kha thei ti lo chim ding a thei ti lo le an khuang tum pa kha zei Baibal cang hla ka rel kha ti ti. An khuang tum pa nih a reltu nangmah hmanh nih na theih lo mi ti keimah nih cun ka theih ve la ti le chim awk a thei ti lo le a dang rel ṭhan ko ne nih a nun ve lai lo ning te ka zolo mi hmai i kan dir tikah hruaitu nih kan santlaih lonak caan kan pek khawh lonak tam tuk chim phung si lo na fiang maw ka rian lawi a tlai tuk le tuzan ka sermon dingmi zong he ṭha tein ka zoh man lo le an ngai huam ti lo cu fiang maw cucaah cu atu ka chim kha si cu kan rian le kan hmai a ummi cu pastor kan ṭuan ahcun a thiam zong thiam ve ding zong i zuam hau e ka timi si meeting hruai ning zong kan rian i kan ṭuan bo a si cang ahcun a cawn zong cawn ding si zeitin thla an ti ti hna zong kha cawn pah ve zong a hau cu ka timi kha si cucaah kan rian a si cangmi kha cu kan ṭuanvo kha kan theih lai i zeitin thla ka ṭhancho lai tiah kan cawng ve lai ka zolo cu tikah hruaitu nih duhdan nei lo tein mi kan hruai hna lai na fiang ti cucu atu zongah ka chim lengmang mi si keimah pumpak zong Pathian sinah thla ka cam lengmang mi cu zeidah si tiah cun minung kan si cu kan inn cu hruainak kan vai tel tuk lo caah hin keimah kong ka chim bia mu keimah kong hmanh in zeidah ka chim te cun mi nih crusade an ka sawm tikah chat ngan deuh maw an si ramdang maw an si ramchung maw an si ti phun ka hal hmasa bal hna lo. Hal hmasa lo ding in thla ka cam tawn. America nih kan kal ahcun minung sinak in laksawng an kan pek ding a fiang. Khuate an kan chim ahcun a fiang. Cu bu te cun khuate i program ka neih ruangah American program ka eh ka ti bal hlei lo. Ti lo ding zong in Bawipa sinah thla ka cam. Atu zong an ka cah ko American nih. Kha visa ten van on cang ti kan theih le kan in hngahnak sau tuk cang na wan bar thla Thanksgiving sila le ca kan van tial cholh la te han zong an ka chawn ko eh kha ka ngai thiam u na wan bar thla cu ka limiu a caan ka nei cang chat pathum sila um e ka rak ti cang zei ruangah thleidan nei lo tein Pathian hmai ah kar ka hlan khawhnak ding Pathian sinah thla ka cam peng le hruaitu nih kan theih dingmi cu a kan bawm kho tu ding an si ruangah ti a nei deuh an va si ruangah maw mithmai ṭha va pek sual i a pe kho ve lomi le a kan bawm kho mi kan ca san a tlai lomi nam ne sual kha a poi taktak mi lungput cu Tuchun ah cu vial cu ka chim ko la. Le cu vial hmanh cu kan zul ahcun a ṭha tak. Ka zul cucaah Khrihfabu hruaitu caah an kan thim i tuchun tuchun nan kan chimhmi kha zai hruaitu kong kan cawnpiak nan ti. Uktu kong nan ti lo cu. Ka zolo kan nih pawl hi hruaitu dingah thimmi kan si. Cucaah midang hi a uk rumro in uk ding si lo. Na fiang maw? Uktu dingah thim si lo in zai. Hruaitu dingah thim si cu. Le cu caah cun hruaitu kan si ti kan theih lai le hruaitu nih cun zai kan hruaimi hna nak in na fit deuh lo ahcun na hruai kho bak na lai lo. Ka bia hram thok te kha hruaitu timi cu influence ka ti kha mu. Cucaah hruaitu nih cun na hruaimi hna kha pakhat khat na influence khawh bak hna a hau. Anmah nakin na theih deuh zong a hau. Anmah nakin nai pumpek deuh zong a hau. Anmah nakin a thiam zong na thiam ve deuh zong a hau ka timi kha cu. Cucaah cun zei ruangah kan ram Khrihfabu khi a thih tuk si lo maw? Pastor te an i pumpe ti lo, chimcia le chimcia lawng te an chim tikah cun zarhpazing khawmh lai zong an i ngaih bak ti lo. Kan hawipa nih kan pastor pa zong ti tipil innak kong la cu chim ding a thei bak lo. Tipil innak kong peng a chim ti. Kan Khrihfa upa pawl nih kan pastor pa hi tipil innak lawng te chim le tutan cu tipil innak chim lo ding in ti hau. Bible cang kan thim piak lan ti le Genesis dal khatnak kan thim piak ti. Pastor pa tipil innak kong lo te na kan chim le zei kan ti hnga kan theih tuk cang tipil innak kong lawng te sila Genesis dal khatnak kan in thim piak. Genesis dal khatnak ahcun tipil innak kong cu um bal lo chim ti hna la seh chim ti hlah seh an thim piak ti. A van rel le a ram thok ah Pathian nih van le vawlei hi a ser. Vawlei cu mui zong a ngei lo, pungsan zong a ngei lo. Rilipi cu muihnak chungah nan hmu maw? Ti hi nan hmu maw hi? Ti a biapi ding hi nan hmu maw? Genesis dal khat zongah ti a ti hi a ti le tipil innak a lut ṭhiam. Bizei cu dah kan hruai khawh ti hna lai. Cucu. Zei ruangah dah saupi Pathian in a hleice in evangelist zong mu zei ruangah dah saupi kan nguh tawn lo te cun kan i update lo cu kanmah zong hi. Cucaah cu ka chim cu Laimi evangelist cu kan thok ka vuk kan min hong lang cu mu. Kum hra rauh cun kanmah zong kan i update ti lo. A ṭhan zong kan ṭhangcho ti lo. Cu tikah cun zai voi hnih sawm zong ah chim cia le chim cia peng in a kal. Evangelist hna zong hi tindan ka pek ka chim lengmang mah kha kha si. Evangelist hna cu an i ning deuh cu sermon panga te va neih zong ah zai khua pakhat i va chim khua pakhat i va kal lengmang cu ai ning deuh cu. Pastor hna cu i update pah ve lo ahcun zai ni chiar chiu fawi bak lo cu. Kan lo cu caah hruaitu caah a biapi bikmi cu i pumpeknak a si. Fiang ti? Cucaah cun na rian a si cangmi na ṭuanvo kha i hngal law cu na ṭuanvo cu thiam lakin cawng. Kha mah cu na thiam ve lo ahcun na hruaimi na nakin na fit deuh lo paoh ahcun ahohmanh na hruai kho lai lo. Keimah zong hi atu hi zeidah ka si ti cun kai tinhmi cu A thar tein IT ka cawk ṭhan la ka ti ko. A chan ah kal cang cu. A chan ah kal caah tahchunhnak ah kan va herh deuhmi kan duhmi YouTube i Pathian bia va chim ding te pawl zong a si zongah mi bawmhnak hal peng a ngah lo cu. Cucaah keimah nih video edit hna ka thiam a hau. Ai dawh dang ka thiam a hau. Cucan atu CCF ka ṭuan lio khan zeidah ka tuah ti ahcun CRC kan naupa CRC si lo CYO kan ti ma kha zei kan oh ngakchia cawnpiaktu kha mah khalak i pakhat te ka au le Oh CSO. CSO kan naupa te kha IT thiam mi te ka au le zarh chung tin na kan pek la ka ti. Zeidah kan pek hna lai ti le video edit ning kong ka ti. Camera hman ning kong video edit ning kong na kan cawnpiak la ka ti le zarh khat caan nan lo cha ninga kan zung bak ka au. Pastor te ka chim mi hna cu ka pastor hoi zong ka chim mi hna cu kan i update hau. Hruaitu nih cun te hruaitu a simi nih khan IT chan kan si tikah computer hna thiam ve lo i A thiammi sin in bawmhnak hal peng lengmang khan a si kho ve lo cu tu ka chimmi kha. Cucaah cun kanmah hrimhrim zong kha kan ṭuanvo a simi cu thiam lakin kan cawn i kan hruaimi hna nakin hmai ah kan kal hmasa ve lo ahcun mipi hruai khawh a si lo cu ti kha ka zulh an dihlak in Moses nih Pathian nih a pekmi a hriamnam hman caan a hngalh i hman lo caan a hngalh. Oh. Cucaah cun hman lo caan ah hmang sual lai ci ka ti kho. Cucu dawhawh Moses zong Kanaan ram a sunghnak si cu ka timi si. Minung nih cun nawl neih a nuam. Uktu si a nuam. Uktu ding kan thimtu Pathian nih uk khawhnak kan pek fimnak kan pek sihmanhsehlaw cu an kan peknak kha Pathian nih a kan peknak sullam cu a sunparnak ding ca peng ah a si ti kha philh lo tein Moses kha zei ruang dah Kanaan ram a sung ti ahcun kha a ṭhiang ṭhunh kha Pathian sunparnak hmang ti loin ke a ka tinak ah an hman sual caah Pathian nih Kanaan ram na sung lai ti a timi si ti kha tuchun ah tlamtling lo ngai in cu vial cu kan chim khawhmi si seh la kan dihlak sa Bawipa nih thluak kan chuah piak seh.